Tuzaan a zan hnihnak tiang a kan zaangfahtu Cungnung Bik kan Pa min thangṭhat leng in sunparnak tlung ko seh. North Julian Chin Church NCC le cule CEC le Europe Bethel Prayer Group le Gospel Ministry International pali nih tuzan zan hnihnak nan kan cohlanmi ah kan i lawm tuk timi le hmasabik ah chim ṭhan ka van duh. Tutan Europe kan rak phanmi hi thonghnih pahra ah khan Denmark nih nan rak kan sawm i cucu Denmark i CCF a voiruknak civui ka rak si. A voiruknak kan nih ca cun a voikhatnak kan rak phanh si. I khalio ah khan kannih kha Philippine ah Bawipa nih a kan zaangfah i thongkhat zakua 92 ah Philippine ah khan atu bantuk hin zeihmanh thei lomi Kawlram in Khrihfa kan rak si nain zeihmanh thei lomi hmunhma tam tuk ah kan rak um i Khrihfa timi kha biaknak lei menmen ah kan rak ruah i kan pemhmi a rak tlawm tuk ruangah le kan hmuhmi rak tlawm tuk ruangah le hla an phuahmi te hna khi a sullam tampi theih loin kan rak sakmi pawl kha phunglam sasawn kan rak kalpimi vialte kan Bawipa nih a kan zaangfah i chuah dingah lam a kan on caah Philippines kan va phanh tikah Thongkhat zakua 92 ah khan Philippine rawl ni 40 kan ul tikah kannih kha atu nai i hla kan sakmi pawl kha nan van theih ko lai i hla fungthum kan sakmi kha Laitlang ah kan rak sak lengmangmi si. Hla phuahtu hna nih hin nun an cawnnak hla an phuahmi, nun an pemhnak hla an phuahmi, Bawipa he an i chawnhnak hla an phuahmi, a nun ah an i ruahchannak hla an phuahmi tampi zong Laitlang ah kan rak sak ve i cheukhat hlaphuahtu hna cun vancung tiang an phuah i vancung phanh tiang an rak phuah i cheukhat nih cun an nunnak an tonmi an phuah i cheukhat cu harnak an ton lio Bawipa nih a ka ruah hnga maw ti tiang in lungfahnak hla an phuahmi tampi kha kan rak sak ve ko nain Laitlang ah khan a sullam kha kan rak pehmi tlawm tuk tlawm taktak. Kan rak pehmi tlawm tuk tikah Philippines va phan i ni 40 rawl kan mun ul kha zei he dah a lawh ti si ahcun atu lio i Kawlram i kan pale pawl an chim lengmang bantukin thong a tlami i thonginn chung an chiahmi muihnak chung an chiahmi hna thonginn an vun chuah i leng an vun chuah bantuk pi khi si. Leng an vun chuah bantuk khi si. Leng an vun chuah bantuk in kan vun chuah tikah Philippines ah khan khoi dah kal lai ti hmanh an thei ti lo. I cu lio ah khan Philippines ni 40 ka ul lio ah khan kan nu he si. Philippines ah khin ni 40 ulmi khan rak tlawm tuk rih. Korea lei tu nih khin an rak kan zaangfah i Korea lei ni 40 ulmi tampi kha Philippines an rak luang. Kawl holh in cun sian la de ti khi Lai holh in rak liam kan ti lai dah mu. Korea i ni 40 ulmi kha thong hra te hna an thi cang. Ni 40 ulmi an tam taktak cang i Korea khan rawl ul thlacam lo tlang hmanh kha thongkhat hlei a phan cang Korea khan. Cu i a rak liammi kha Philippines a rak liam ka te khan nih khan va ton ve. I Philippines kha rawl ul thlacam a phanh ka te si. E Bawipa na ka zaangfah tu cu ka pemh mi kha ka vun pemh deuh cang tikah khan a ruah zia ka thiam chin lengmang. Hlan lio ah khan a ruah zia ka rak thiam lo. Zeiruangah tiah Philippines an phanh ka te kha Kawlram kha Adoniram Chatsan nih Kawlram a phanhnak kum 200 a phan rih lo. Phan rih lo. Cu hnu ah Laitlang kha Carson nih Laitlang a phanhnak kum 100 a tling rih lo. Tling rih lo. Philippines cu Khrihfa an sinak kum 500 a luan cang. Kum 500 a luan cang. Philippines kha Khrihfa an sinak kum 500 a luan i kannih Laitlang cu kum 100 tling rih lo. Kawlram kha kum 200 tling rih lo. Kha lio kha kan carelmi tlawm tuk caah Kawlram Khrihfa an sinak kum 400 timi ka rak thei lo. Kum 200 lawng rak theih. Adoniram Chatsan rak theih. Na sinong cu Di Brito pawl Khrihfa an rak luhmi kha kan rak thei rih lo i kei kha Philippines ah ka va phan hnu ah ka theihmi si. Cu lio Philippines ka Khrihfa an rak sinak kum 500 phan cang. Korea kha Khrihfa an sinak kum zakhat lawng si rih. I Khrihfa an sinak kum zakha a simi Philippine mi kha rawl ul an rak pemh lo. Rawl thlacam rak pemh lo i kum zakhat lawng simi Korea pawl tu kha rawl thlacam an rak pemh i thluachuah an co taktak i a liam nan rak liam. Korean Philippine rak liam i Philippine tu kha thluachuah co lomi ram bak an i cang. Philippine kha Khrihfa an kum zanga silong silon Bible siang ṭha ṭha an nei Mirang holh phunphun an nei. Philippine Bible siang ah khan Korea pawl an rak kai i Korea pawl kha Mirang holh lawng thiam lo. Bible siang zong kha Korea in ah khan Mirang holh an thiam lo caah rak kaimi lawng te kha cu Korea in Philippine rak kaimi hna kha rawl thlacam lei cun Korea nih thluachuah khan rak liampi nain Bible siang lei cun Philippine kha rak tam ngai. I kan nih kha Bible siang kai ah va kalmi kan si tikah Bible siang an kaimi khan Pathian ṭhawnnak kan pemh kho lo. Kan rak pemh lo. Korea mi tu nih khan Pathian ṭhawnnak kha an pemh i kha an rak kan ṭawnter tikah kei kha Korea pawl he ton rawl ṭhat rak rumi kha si. Cu lio te ah khan ni 40 kan vun ulh cu zei he dah a lawh ti si ahcun thonginn ah a um i thonginn nih a rak chuakmi pa kha tete a khan. Anih kha Philippine ah khan thong a tlakmi kha mi a thahmi tam tuk caah minung pahlei hrawng a thah caah khan minung pahlei hrawng thah caah khan amah kha thah dingmi a si. Thi thah dingmi thonginn ah tla. A hme te a nulepa an thi. A nulepa an thi ruangah khan nulepa ngei ti lo cu lamkam ah a um i lamkam a mi kha mirum pawl nih an va cher i mirum pawl nih an zuat i Philippine mirum pawl nih khan an thah duhmi paoh kha amah khan thahter. Mi thahnak an hman. Mi thahnak an hman i a kum 13 mi a thah i kum 20 tiang mi a thah. Mi 13 a thah hnu khan an tlaih tikah khan thonginn ah phan i thah dingmi tedan a va tongmi kha si. Cucu thawngṭha chimmi pastor pawl nih khan thawngna thawngṭha an va chim tikah khan atu bantuk hin Philippines cu kan rak phanh lio kha thiangthlo rianṭuannak a ṭhawn ka te, rawl thlacamnak a ṭhawn ka te, Philippines ram kum zanga Khrihfa rak simi hna kha bulaba dam bantuk hin phunglam sawsawh an rak zulh lio te. Kum zanga Khrihfa an si nain siasal lawngte, Alsiam biakinn zong siasal lawngte, Saint Augustine, Saint Baloma, Saint Francis de Saint Lade, Philippines Alsiam biakinn hna cu minung pawl i siangbawi pawl i zuk kha an biak. Siasal lawngte, siasal lawngte. E Bawipa Jesuh kha an tong kho ti lo. Thiang Thlarau zong kha an tong kho ti lo. Bawipa zong an tong kho ti lo i hlanlio i a rak tongmi hna tu kha an biak. Hlanlio i Bawipa rak tongmi hna, rawl a rak ulmi hna, thluachuah rak comi hna tu kha an biak cang. Minung kha an biak cang. Cu lio ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak a tong kami, rawl a ul kami pawl kha biatak tein kan van i ṭhang i thawng an van chim ah khan thawngṭha pemh kami pawl, rawl ul kami pawl, Thiang Thlarau ṭhawnnak cawl kami pa nih khan thawnginn ah phung an va chim ah khan kha i an thah dingmi pa kha thawnginn ah rak um. A rak mi cu pa nih a chim tikah Bawipa Jesuh nih tuah kho lomi ngei lo, Bawipa Jesuh siangpahrang a si, khamh kho lomi zong ngei lo, sualnak ngaihthiam kho lomi zong ngei lo timi kha va chim tikah thongtla pa nih cun biahalnak a tuah. Biahalnak a tuah i kei hi thah dingmi ka si, tehdan mu, a tla dingmi ka si, an ka thah dingmi ka si. I Bawipa Jesuh nih kham kho lomi ngei lo, ngaithiam kho lomi ngei lo, sual thlak kho lomi ngei lo, luatter kho lomi ngei lo na ti caah kei hi Bawipa Jesuh hi rak ka bawm law, rak ka kham law ti ning a ka kham kho lai maw ti kha si thawng in a hal pa nih khan. Anih nih a halmi cu zungzal nunnak co Pathian fa si. Bible chung i atu le Bible chung kan hmuhmi zungzal nunnak co Pathian fa si, sualnak vialte ngaihthiam ti lei kha si loin thonginn chung i luatnak te kha si. Thonginn chung a luat kho lai maw timi te kha hal. Pathian fa ka si lai maw ti zong pemh lo. Zungzal nunnak ka co lai maw ti zong pemh lo. Cule tulio i thiangthlarau ṭhawnnak ka co lai maw ti zong pemh lo i bia halmi cu thah dingmi tedan in Bawipa sin ah ka kham kho lai maw timi kha hal. A puan tukmi a lo. Sinain amah caah cun a biapi tukmi a si fawn. Minung hi midang caah cun a biapi lo nain kanmah caah a biapi tukmi kha Mi nih cun a puan tukmi an rak ti ko lai, nih ca cu kha a biapi tukmi rak si. Thong ka luat kho lai maw tiah hal tikah thongtha chimtu pa nih cun zungzal nunnak kha va chim nain thong in luatnak kha hal tikah cun an nih khan na zum ahcun na luat lai ti cang. Cu tikah ka zum e a ti. Na zum an Bawipa kha hal lawn pek lai ti cang. Ka hal lai a ti. Kha rak hal tiah tiah kal tak chim awk thei ve ti lo i. Cu pa cu Bawipa Jesuh cu a hal. Bawipa siangpahrang na si an in ti. Khamhtu na si an in ti. Siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte bawi, khamtu vialte khamtu na si an in ti caah kei cu ka hmet tein kan thei bal lo. Arsiam a rak si ca mu thei bal lo. Ka hmet tein kan thei bal lo caah atu a chimmi pa nih a ka chim caah kan theih. Cu ruangah thonginn na ka luatter si ahcun kan zumh lai. Na nawl ka ngai lai. Kan pom lai tiah thla a cam. Cu thla a cam tlawmpal ahcun Philippine tamara Corazon Aquino timi nih khan tamara a kai tikah cun Philippine thongtlami pawl kha luatnak a pek. Cu luatnak pekmi cu Kawl holh in zei an ti hnga? Tamara pa nih luatnak pek timi khi mu. Zei an ti kha? Luat nying chan ta khun timi Kawl holh in mu. Luat nying chan ta khun a pekmi ah khan cu pa cu rak i tel ve. Rak i tel ve. Aa tel ve i thonginn chung an chim na luat cang. Na chuak kho ti si. Thonginn cu an chuak. Thah dingmi pawl kha thonginn an chuak. Thah dingmi pawl misual pawl thong an chuak tikah anmah inn cio ah khan leisa leisa an nei an tlung dih. Atu hi pa cu leisa ngei ti lo. Kalnak ngei ti lo. Thonginn in a luat i kalnak inn a ngei lo. Nu le pa ngei lo, inn a ngei lo, lo ngei lo, mirum pawl nih hlan chawmmi thahtermi si tikah mirum pawl leisa zong kha ngei ti lo. Kalnak ngei ti lo. Kalnak ngei ti lo. Thonginn leng ah um ko. Palik bawi pawl le thongbawi pawl hi zei an ti? Khuan na kal lai tiah an ti kalnak ka ngei lo ti sia khuan lam lai ti kan ka ṭhu ko lai ti si thonginn leng ah ṭhu ko. Thonginn leng ah ṭhu ko. Kalnak pakhat hmanh na ngei lo maw ti ngei hlah. Nu le pa na ngei lo maw ti ngei hlah. Hawikom na ngei lo maw ti ngei hlah. Unau na ngei lo maw ti ngei hlah. Philippine ram chungah na theihmi pakhat dah maw ti an hal i thawngṭha chim pa kha theih. Thawngṭha chim pa na zum ahcun na luat lai ding pa kha theih. A leisa thei fawn lo. Cu pakhat lawng ka theih ti si. Cu pa cu thawng na thawng rak chimmi si khan thawngṭha rak chimmi pa si khan phung an set. Thawngṭha na rak chim lio i bia an halmi pa kha na thei ti maw tiah an ka theih ko ee ti si. Atu i a zumh ning te le na chim ning te khan lungin chan ta khun a ngah i thawnginn leng a chuak i inn leng in kalnak ngei ti lo, leisa ngei ti lo. Cungah nangmah nih na cohlan kho lai maw? Tiah ni pastor pa nih cun ka cohlan khawh lai, ka fa ka lak lai tiah ti a va lak. A va lak i pastor pa fa a cang. Lai cu pastor pa nang a kum upa deuh. Pastor pa kha 38 si, khat pa kha 42. 42 pa nih khan 38 pa kha ka pa ti. Alma kum pa deuh. Pastor pa fa a cang. Cu nih cun ni nih khamhnak an simi Khrihfa pawl kha zei a ti ti si ahcun ni nih Khrihfa pawl hi ti keimah thong ka si um lio bantuk i Khrihfa Satan thong a tlami pawl hi ti khamhnak an co i an vun luat hnu ah hin ti leisan nei lo ti vancung pennak lut lo ti a leng ah an um ko ti khakha kei rawl ka ul lio thengmang te kha ka vun pem aw Jesuh ka co khamhnak ka co Pathian fa ka si zumhnak ka pem zungzal nunnak ka co khamhnak ka co tiah kan luat hnu ah leisa kan nei ti lo i tantan sinah leisa thonginn chungah khan kir ṭhan dingmi kan lo cang. Khapa kha kha pastor pa leisa kha ngei hlah selaw thonginn ah kir hau ti si. Thonginn ah kir nong lo kha ngei ti lo. A kir duh zong ah khan thonginn chungah leisa ngei ti lo. Lunyen chen ta khon nga cang ca kan palik bawi nih zei an ti thonginn chungah leisa na ngei ti lo ti si. Hmunhma na ngei ti lo ti si. Cu hmunhma ngei ti lomi kha kan la ngeih lo caah thong chung kir aa tim. Ni nih Khrihfa pawl hi ti vancung pennak an lut ti lo caah Satan pennak cu kir dingmi an si hmunhma an nei lo. A leng ah an um ee timi kha a ka pemhter e ti. Cu lio thengmang cu kei khan ni 40 ka ulh deuh ti si. Khuaruahhar in vancung pennak ka pemter ve cu. 72 hrin ṭhan ka rak co i pennak chung luh loin leisa lawng ka um tikah Satan le kiannak ah le hmunhma ka ngei ti lo. Vancung pennak le leisa ka ngei ti lo tikah cun thonginn leng ah ka rak um ko zong cu teh kum 20. 72 92 tiang leng ah ka um i lungretheihnak le thabatnak le lunglawmhnak lawng te ka ton i leisa ka ngei ti lo i cutikah ka thi tikah vancung phan te ti lawng ka ruahchan cang i nun le ka duh hawi i thi le ka duh hawi lo tikah cun thi duh lo i nun ko bu i leisa lo in ka um kha ka vun i theih cu te a va fah khawh ning fah khawh ning Ni Khrihfa tampi keimah bantuk an rak si lai timi kha khalio ka rak thei ve lo. Kawlram zong Kawlram Khrihfa tampi hi vancung pennak lut lo in leisa ngei lo in a leng ah an um i Satan pennak kial le leisa um ti lo. Thonginn chungah khan hmunhma ngei ti lo. Thonginn chungah ka kir ko lai a ti ka ti ti palik bawipa nih hmunhma na ngei ti lo a ti thonginn chungah. Kha misual pa hmanh in thonginn chungah hmunhma ngei ti lo. Khrihfa zangfah a simi kan tam tuk. Satan pennak chungah hmunhma ngei ti lo nain vancung pennak an lut lo. Cu tikah ramri ah thonginn leng ah a ummi cu pastor pa nih rak ka la hlah sehlaw hmunhma ka ngei lo ti khoi ka na kal lai an ka ti thonginn chung ka lut lai ti hmunhma na ngei ti lo ti caah cun ka kalnak ding cu ti lambi ah ka kal hau. Lambi cu Philippines ah zei an ti lambi cu hmunthur a chermi a ka si hau ti 40 le kum hnih ka si hnu ah hmunthur cher cu si kho lo ngakchia lio cu hmunthur kan kan ngakchia lio cun hmunthur kan rak cher ko e ti eok kan nei lo ramlak ah hmunthur an hlonmi kha kan cher kan ei ko e ti 40 le kum hnih hmunthur cher ding cu si kho lo e ti Pastor pa nih von ka lak i Bible ca ka vun rel tikah cun ka vun pemh tuk cang ti. Pemh tuk cang. Ni som ni rawl le ko. Kanmah hnu ah a ul. Ni som ni ul ve. Ni som lio lio ah hin angki a phoi ah khin angki vialte tattoo lawng te si dih. A pumpi hi tattoo lawng te si dih. Atu lio i vawlei minung minung zoh si ahcun duh a nung lo tukmi minung ah a chuah a pum cu. A pumpi kha tattoo lawng te si dih. A zuk lawng te si dih. Rul he, lim he, cakei he a zuk si dih. Vancung pen a luh ding ahcun a vun in zong ah khan lut kho ti lo. Lenglei in zong ah lut kho ti lo. Sinain chunglei in a lut kho. Laiholh an kan lehpiakmi ahcun kan pale le mi cu vancung pennak cu ti Jesuh Khrih nih a chimmi mu tipil petu Johan a thih hnuah kha a nun lio a si cu mu tipil petu Johan a thih hnuah vancung pennak cu a ong i ti Tawnghmang lomi pawl nih tawnghmang lo nan lut tiah Laiholh ah ṭial ti si. Mirang holh ahcun the kingdom of heaven is forcefully enforcing and forceful people enter it ti si. Laiholh an tawnghmang lo tiah leh ca khan mu kan tlai kho ve lo i. Mirang holh ka vun leh si ahcun the kingdom of heaven is forcefully enforcing, advancing. Vancung pennak cu ti ahohmanh khamh khawh lo dingin a ong. Khamh khawh lo ding innka a ong i mi kha a cohlan i ti khamh khawh lomi pawl lut cuahmah ti si. I khamh khawhmi cu an lut lai lo ta. Tulio phunglam in a kalmi le doctrine a kalmi pawl cu khamh khawhmi sang cu. Doctrine na kal chung vialte cu pastor in khamh ko lai na lut kho de lo. Phunglam na kal chung vialte cu na miphun na unau nan khamh na lut kho de lo cu. I vancung pennak cu ti khamh khawh loin innka a ong i forcefully advancing and forceful people enter. Khamh khawh lomi pawl an lut cuahmah. Cu pa cu lut cu. Philippine mi pawl lut loin thonginn chung pa cu lut i a lenglei ahcun rul he cakei he chindeih he a vun vialte cu aa tar i hiti zong ah kan cakei kan rul kan vun a vun cu Bawipa sin cohlan ding pawl si lo. Bawipa Jesuh kha minung siseh law cohlang lai lo. Cohlang lai lo. A lut cu. Vun nih a kham lo. Vun nih a kham lo. Ni sawm le ul cu. Amah nih a chimmi cu ni ni Khrihfa tampi hi Satan pennak an rak chuak i vancung pennak ah leisa an kawl lo caah a leng an um ko ee timi a ka pemhter a ti. Ka pemh cikcek ti. Ka upat tukmi le ka zohcho tukmi biakinn chung a ṭhumi hna khi vancung pennak lut lo ee ti. Zeiruangah khamh khawhmi an si caah an lut lo ee. Cucu kan hla kan phuahmi pawl tu na hla kan sang kha zoh lo mu. Hla phuahtu tampi cu a ruah an ruah an phuahmi tampi um. A ruah an ruah an phuahmi tampi um. A ton in ton ri lo in phuahmi tampi um. Hla phuahtu tampi cu a ton in an ton an phuahmi tampi um. Hla phuahtu tampi cu rawl ul thlacam lo in hla an phuah. A bia bia a lawm tuk eh. A lawm tuk. Kawl hla nan nih cu Kawl hla nan sa bal lo nan sa bal lo mi ke ka ka sa. Thi sai hla khi Bible chung i hla Bible chung i ca kha Bible ca rel le phuahmi si lo. Bible rel in phuahmi hla si lo. Rawl ul thlacam lawng in phuahmi hla si lo. Sinain a ton in a tonmi kha phuah. Thi sai ca tonmi lawng te phuah. Atu hi a thihnak kum 30 hlei sang nain tek tu kan kai lo a thi cang cu mu. Thi sai cu. A thihnak kum 30 hlei sang nain 40 phan deng cang nain a hla hi tu a nung chinchin. Atu cu Rangoon cu a nung chinchin tu hi. Rangoon la phak dor vialte cu thi sai hla te phuah cang. Zeiruangah harnak kan ton deuh thi sai hla khan duh deuh harnak kan ton deuh thi sai hla duh deuh ngai cu harnak ton deuh vancung pennak duh deuh ding sinain vancung pennak kha Khrihfa nih khan kan lut ti lo i thi sai hla kan lut dih cang. Kei zong biakinn ah thi sai hla ka sak i an ngai duh taktak an mitthli tla. Pulpit bang ka sak ve ko. Sak ve ko. Zeidah ka sak? A chisura လျှို့ဝှက် ချက်တစ်ခုပါ နေချင်တိုင်းလည်း မနေရပါ ချစ်မိသူတိုင်းလည်း ချစ်ခြင်းမခံရတော့ပါ A tonmi lawng te si. ချစ်ဆိုတာ ထာဝစဉ် စွန့်လွှတ်ခြင်း တစ်ခုပါ Pulpit cungah ka sak i an duh taktak. Khrihfa pawl nan sak i kan ngai huam lo. Khrihfa ralkap mi hna donak ah kal u nan duh lomi pawl kha va thah ko hna u ti hna zong man duh lo mu. ချစ်ဆိုတာ ထာဝစဉ် ပေးဆပ်ခြင်းပါ Jesuh Khrih nih a chimmi cu dawtnak cu ti a kir lai timi a ruat ciami ta si lo. Ruat ciami ta si lo. Kir hlah seh ti a ruatmi pawl ta si ti. Kir ding khan bawl lo pek bak kan pawl a cat kho lomi tiva si ti. Tiva cu a kir lai tiah a ruat bal maw? Ruat. Kan Laitlang tiva pawl khi ka kir ṭhan te lai tiah an chim bal maw? Monroe nih hla phuahmi hlan lio kan mah kan hmet lio i yosin kan tlai mu. Marilyn Monroe nih zei ti Down the rivers of no return Gone, gone forever down the river of no return na ti kan mitthli he kan rak zoh cio ko. The river of no return timi thong ka zoh sumruk ah Monroe te pawl nih an rak i thlak. Vawlei cung vialte min thang dih. Tiva ka kir lo ti ka kir lai ti bal lo. Dawtnak nih kir ding mi a bawh bal lo. Kan nih Khrihfa cu a miak kan kawlnak khan dawtnak cu kan duh ti lo te. Kan ke kan kal hmanh ah pe zeidah kan ngah lai ti kan ruah cia cang cu. Cheuhra cu kan pek hmanh kan pek hlan in zeidah kan ngah lai tiah thluachuah kan ruah cang ke hna cun kal siapa cheuhra cu kan pin thluachuah ka co lai ma kan kal cang cu ce. Cucu ruah cia lengmang tuah lengmang cu a fak tuk ṭung. Bawipa biakam pemh lo pe su. Atu cu khati khan Philippines ah khan ni som ka van ul tikah Thiang Thlarau ka ton. Bawipa Jesuh ka ton. Bawipa Pathian ka don, a aw ka theih, kan i chon tikah cun vawlei cung thil ka rak duhmi vialte hi a man fawi tukmi an si. A herh lo si lo ka herh tuk ko nain a man fawi tukmi an rak si ti duhnak. Tulio mi tampi cu a man fawi tukmi ti kan chim lo i a herh lo tiah kan ti sual mu. Herh lomi cu um lo eh. Kan ha zong hi kan herh Bawipa pekmi. Kan hnakhaw zong kan herh Bawipa pekmi. Kan kut le kan ke zong kan herh, kan tin zong kan herh ko. Sinain Khannak in a man tam deuhmi tam tuk Bawipa nih a kan pekmi dawtnak, ngaihthiamnak, tangdor nun, nawlngaihnak te hna khi kannih nih khan chunglei ṭhawnnak pawl kha kan hmu kho ti lo. Cucu kan hmuh kho ti lo tikah kannih kha Philippines ah kan um lio ah khan kan nu he hin Ni 40 kan rak ulh hlan ahcun Philippine Bible sianginn kai ca khan mu zeidah kan i tim? Philippine ah Bible sianginn kai lai i cu hnu ah kan dih tikah American lei ah kan lan lai. Kan nu van Philippine American lei kan lan lai. American ah kan va um lai i Kawlram ah thlen tikah kan kir te lai timi kan rak i timhmi si. Zeiruangah tiah biaknak lei lampi kan rak zulh caah khan biaknak lei lampi zulmi cu Kawlram lei kir kan i tim ti lo. Philippines siang kan dih hnu ah America lei kan va lan lai, America siang kan va kai lai, doctor bawi te hna kan va ngah, khon kan va ngah lai, America kan um lai, Kawlram aa thlen tikah herh kan kir te lai timi kan rak i ruahmi si. Sian ni som ka vun ul cang kan Bawipa kan i chon tikah Bawipa kan i chon Bawipa zei ti Kawlram kir law ti. Zei ruang ah dah ka hal i sullam ngei tukmi kan cawnpiak lai ti Kawlram ah. Atu kan kir i tu kum 30 Kawlram ah kan um i sullam ngei tukmi a kan cawnpiak. Cu ahcun tunai Denmark nan kan sawm kha thong hnih pahra si mu. 94 ah Kawlram ah kan kir i 98 kum li kan um ah khin Kawlram kan rianṭuanmi kha Bawipa nih kan zaangfah i zumhnak kan kalmi kha rawl thlacamnak kan kalmi kha Korea pawl nih an duh tuk cang. 94 98 kum li kan kal Korea pawl an duh tuk cang. An duh tuk cang Korea pawl khan rai an rak kan zoh i zumhnak bang kan kalmi nun kan cawn khan duh tuk cang tikah Korea na ra lai i tete na khan lai ti si. 98 ah khan Korea i Khrihfabu 18 ah tete na khan lai ti si. 18 ah. Cu Korea Khrihfabu 18 tete ka va khanmi lawng si loin Cyber Nation Conference timi ah bia na chim chih lai ti si. Cu hnu ah cun hmun 18 ah kal lai cu hmun 18 ah kan Myunsang Presbyterian Church timi ah kan main speaker bia kan in chim ta lai. Cucaah main speaker chim dingmi ah khan anmah Korea kal ning ah cun kha zarhpi ni a hlu vialte kha keimah kan pek lai tiah bia an khiah ti si. I zarhpi ni anmah a hlu cu dollar ting hi a luan ti si. Voikhat pum ah khin kan pek dih lai ti si. Zeitiah a hlu a hlu zong ka khan bal lo bawmhnak kan hal bal lo ca khan zumhnak kan ngam ca khan anmah kan pek lai ti si. Cucu visa sok u tian kan ti 98 April thla Rangoon ah visa kan sok i Butchuk Union ah kan phih piak dih. Kan nupa kha kan hmu kho ti lo. 98 in a kan phih piak i 2007 tiang kum hra pa kan phih. Kha lio ahcun Bawipa nih tuah timi ka rak thei lo i ka lung a fak. Butchuk Union cu kan lung a fak. Asinain atu cu Bawipa nih tuah ti kan vun pemh hnu cun thluachuah kan co. 98 2007 tiang hi passport an kan pe ti lo i Kawlram ah passport lo in kan um kum hra. Cu chungah cun Baibal ca hi Bawipa nih fak tuk in a ka pemhter. Ka rel. Zing pali in ka tho i zing pahra tiang hna ka rel. Din lo in. Zing pari ka rel lengmang breakfast ei lo zing pahra tiang hna ka rel. Nikhat ah Nazi paruk te hna ka rel. Philippine Bible sianginn rak kai lio caan kan chimmi cu American pastor pawl khi nikhat ah minute 15 Bible caan rel kho lo ti si. Atu zong hi kan Laimi America mi ka hal hna i nikhat ah min nai ni zan rel te pastor rel caan um lo an ti Bible ca rel caan um lo an ti. Nikhat ah minute pahra rel kho lo ti si. Curuangah Philippine um lio Bible sianginn kan tlawm ni cu American pastor pawl hi ti nikhat ah minute 5 a relmi pastor, minute 10 a relmi pastor, minute 15 mi pastor te an um i minute 5 lawng a relmi pastor pawl cu kum li kum ah pastor an tuan ah khan lungdong cang i an chuak lengmang ti si. Pastor an din lengmang, an celh ti lo. Bawipa ṭhawnnak khan hmang kho ti lo, anmah ṭhawnnak an hman caah khan an tha dih ti si. American ah pastor nikhat ah minute 5 lawng Bible ca relmi cu ti kum li le cheu lawng lawng kha pastor an ṭuan kho. Cucu kan cawnmi bak, an kan cawnpiak bakmi, Bible sian ah kan cawn bakmi. Kawlram ah Bawipa na kuat i nikhat ah nazi paruk, nazi pariat. Ka rel. Zanlei zong ka rel. Cu tikah lahkhah ei zong a um lo. Khrihfabu nih pawcawm zong um lo. Zarhpi ni a hlu zong kan rel bal zong. Zumnak in kal ko. Kan kal i 2007 tiang kum hra kan kal. 2007 Bawipa nih passport a kan pek ṭhan. Passport kan ngah cang kan Philippines ah kan va kal. Philippines nih khan an kan cohlan tuk i thong 40 pumnak ah an thong hra an kan chimter. Thong 30 pumnak thong hra an kan chimter tikah kan chim tikah cun dinh caan kan nei lo. Ni 68 kan um i zanṭim 12 tiang kan chimter i zinglei pali kan tho zinglei paruk ah khin mino kan cawnpiak si cun ni 60 bak kan kal Philippines ah. Philippines kan kir i India kan som India kan va kal hoi. India kan kir i Malaysia kan som Malaysia kan va kal i cu kan va kal dih ah khan atu Denmark nih nan kan sawm mi kha si. Hmasa bik Europe lei nan kan sawm mi si. Hi hmasa bik Europe kha 2010 lawng kan phan. 95 Rangoon ah Bawipa nih a kan zaangfah i 95 Rangoon ah kan thawk. Kum 15 kan tlin bak ah Europe kan rak phan. Denmark nan kan sawm caah. Kan rak phan i Denmark ah atu cu kum 15 phan ṭhan tu hi. Bawipa rian Rangoon kan thawknak kum 15 Denmark kan rak phan. Denmark kan phan tu hi kum 15 tling ṭhan. Kum 15 tling ṭhan tikah Bawipa nih zei tuah ti cu ka thei lo nain kha kan rak phanh lio kha Rangoon ah cun kum 15 kan um cang caah cun kan tonmi kha ralṭhatnak lawng te a kan cawnpiaktu kan ton. Khuachia zong kan ti lo, khuavang zong kan ti lo, thlarau chia zong kan ti lo, Satan zong kan ti lo, sifak zong kan ti lo, rethei zong kan ti lo, thabat zong kan ti lo. Inn ngei lo zong kan ti lo, lo ngei lo zong kan ti lo, cu bak tiang Bawipa kan kalpi deuh. Denmark kan rak phanh tikah cun kan rak phanh tikah cun kha kha teti kan khan. Teti kan khan. Atu cu Bawipa na kan zaangfah i kha lio i kan rak pemh lomi tampi tu a ka pemhter chin lengmang. Ti si. Kha lio ah khan ṭih lonak ralṭhatnak tampi he Denmark kan ra nain kha lio ah khan teinak nganpi he Denmark kan ra nain Kha lio Bawipa nawl ngai cu kan pemh ko i nain kan ra nain tu cu Bawipa nih zei kan zaangfah thluak a kan pekmi kha thluak a kan pekmi hmuhning damnak le hmuhning thluachuah kha a ka pemter i lungput damnak lungput thluachuah a ka pemter i taksa damnak taksa thluachuah a ka pemter i thlarau damnak thlarau thluachuah a ka pemter i hmun li ka pem cang cu. Kha lio thong nih pala ka lio kha hmun thum lawng ka pemh. Laitlang ka va kal ah khin zei ti siavan a um Laitlang ah ra i taksa thinlung thlarau damnak ti pathum lawng kan theih. Taksa le thinlung thlarau damnak cu taksa damnak kan theih, thinlung damnak kan theih, thlarau damnak kan theih, hmuhning damnak kan rak thei lo. Kan hmun ah a kau nemmam lo, a bi tuk. Kan rak hmuhning kha bi tuk. Laitlang te lawng kan hmuh, Kawlram te lawng kan rak hmuh. Atu Denmark kan ra ti Bawipa kan Denmark in Europe vialte Bawipa kan kalter i tu hi tutan kan rat hi Europe kan ratmi cu a voi hra a voi hranak tu a voi hlei khatnak sai cu voi hlei khatnak America cu a voi hlei hnihnak cu ahcun tunai taksa thinlung thlarau damnak te kan rak timi kha taksa le thinlung le thlarau kha tu hmuhning damnak tiang Bawipa kan pek. Kan hmuhning a kauter i kan hmuhning a damter i kan hmuhning kha hmun kaupi tiang hmuhnak a kan pek chin lengmang. Cu tikah tu cu tunai siamanu chim bantuk khan rawl thlacamnak a chim lai tiah vun tiang kaa lawmh ning a mak. Kaa lawm tuk. Kaa lawm tuk. Zeiruangah kei kha Rawl ulhnak thlacamnak kong chim kha mi tampi nih an theih dih cang lai tiah ka ruah i ka chim lo. Theih cangmi ah ka rak ruah lengmang. YouTube ah kan chim, Facebook ah kan chim, biakinn kip ah kan chim, Kawl holh in kan chim, Lai holh kan chim tikah khan mi tampi nih an theih cang lai tiah ka rak ruah lengmang. By heart cangmi ah ka ruah lengmang. Sinain tu ka kalnak tete ka zoh hna i a thei lomi an rak tam tuk. An rak tam tuk. Oh. Bawipa nih voikhat ah zalak in kan rak ruahmi kha rak si tung lo. Peh cuahmah, chim cuahmah, peh cuahmah, chim cuahmah, ton cuahmah, peh ho hi timi kha ka pemh chin lengmang. Hi tuzan cu pali ka pemh cang. Hlan lio ah thong hnih pahra ka lut lio kha pathum taksa thinlung thlarau damnak rak pemh i cu taksa thinlung thlarau hnu ah hmuhning damnak tiang ka pemh palinak. I khakha atu zan ah hin ka vun chim lai i rawl thlacam zong ka chim chih lai i rawl thlacam hi zeicahdah ṭhat siapa tiah an ka hal i ken i rawl thlacam cu lungput damnak, lungput ṭhawnnak, lungput thluachuah si ee. Lungput caah. A sia sia pa Bible rel te ti Bible rel cu hmuhning damnak, hmuhning ṭhawnnak, hmuhning kaunak ca si ee. A sia thlarau te zeidah herh? Nawlngai te zeidah herh? Nawlngai cu thlarau damnak, thlarau himnak, thlarau ṭhawnnak, thluachuah phorh khawhnak. A sia siapa nun cawn zeidah herh? Nun cawn cu taksa damnak, taksa ṭhawnnak, taksa thluachuah phorh khawhnak. Pali. Ka vun peh ṭhan lai mu. Tunai kha cu lungput lei le rawl lei ka thawk cu taksa lei ka vun thawk ṭhan lai. Ni ni ah voi tam tampi cu rawl thlacamnak ka chimmi hi taksa damnak caah a pemh min tampi. Rawl thlacam kha taksa damnak caah an ti khakha a si ko nain rawl thlacam cu kan taksa chung i a thurhnawm kha cu a thianter ko nain nun cawn nih khin taksa damter ngai. Hi Kawl holh ah le Mirang holh ah a dang, Lai holh cu damnak kan ti ca mu. Rawl thlacam cu for a healing. Nun cawn cu for health, healthy living. Healing cu a zaw ciami dam khi healing an ti. Healthy living cu a dammi nih damnak pemh cuahmah khi healthy living. Rawl thlacam cu a zawmi hna le a rawkmi hna damnak a si nain nun cawn cu kan dammi kha peh cuahmahnak. Mi tampi mi zaw thla ka cam piak i an dam nain hmaikum ah ka va kal ṭhan tikah an zaw cang. Laitlang ka va kal le Kalaymyo ka va kal ah khin kum fatin te va ka zangfah Kalaymyo ka va kal ah khin zingka mizaw thlacam piaknak khan ka tuahter i zing paruk in ka cam i zing pahra tiang nazi pali lengmang ka cam. Kei kha nazi pali ka dir. Ka ke zong hi tu a dak dih. Ka ke zong a duk dih. Zing paruk in zing pahra tiang minung zali ka cam piak. Cacawn ni khan in zarhte tiang ni khan ah nazi pali ka cam piak hna. Kan pale nih an ka zaangfak tuk i seven a na ke zong a duk dih cang. Cun thlacam rami kha nikum a ra cangmi cu ti hna hlah seh tiah an ti thawng an thanh. Nikum ah a camter cangmi cu ni camter ti lai lo ee ra ti hlah u law atukum cu nikum ah camter lomi ra u law tiah an ti. Sinain an ra tikah ka hal hna i nikum ah kan campiak cang na ka campiak cang an ti. A ra cam an ra lengmang ko. Ra lengmang ko. Keimah khan rak ka hal. Siapa nikum ra cangmi ra hlah an timi kha kan ra ti lam ah a zawm si ra ko. Nikum na rat zongah kum chin na rat zongah voi hra na rat zongah zaw rimi ra ko. Ka hal nikum na ra cang na ka ra cang. Voi zan voi li voi nga ka ra cang. Na dam lo ka dam zian na rak ṭhan ti ka zaw ṭhan. Mi tampi cu thlacam piak in an dam nain nun an cawn lo caah nawl an ngai lo caah an damnak kha an peh kho lo. Aa peh kho lo. Mi tampi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thla kan campiak hna i an dam nain an dam hnu ah khin nawl ngai an pemh lo caah le nun cawn an pemh lo caah an damnak kha an phur kho lo. An peh kho lo. Peh kho lo. Taksa nun cawn. Taksa nih hin nun kan cawnmi kha langhter lai. Kan taksa nih langhter lai. Kan lungput nih khin rawl kan ulmi ṭhawnnak, mi ngaihthiam khawhnak, tangdor khawhnak, Bawipa lung Bawipa i chawnh khawhnak kha langhter lai. Baibal kan relmi nih khin kan hmuhning kha thlen cuahmah lai. Aa thleng cuahmah lai, thleng cuahmah lai, thleng cuahmah lai. Cun kan thlarau nih khan nawl ngai kha nawl a ngai cuahmah lai i biakhiahnak tampi tuah khawh lai. Nawl na ngai ahcun biakhiah khi hmual a ngei tuk. Nawl na ngai lo bia na khiak kho lai lo. Cucu tuzaan ah ka chim cang bantuk khan tutan hi ka kalnak tete ah Bawipa na kan zaangfah tuk kum thong ni 25 hi hmual a ngei ngai tiah Kawlram zeitik dah a thlen lai tiah ka hal lengmang. Siapa Kawlram hi zeitik dah a thlen lai? Aa thleng lai maw tiah an ka hal lengmang. Kei nih zei bantuk thlen dah nan duh tiah ka hal hna i rampi i thleng seh ti kan duh ti. Rampi thlen cu a zeidah si tiah ka hal nan chim thiam lo. American bantuk, Denmark bantuk in A cozah ṭha kai seh ti kan duh ti aw si tak. American khi cozah ṭha nan ti nain American pawl nih tamra an duh hlei lo. Duh hlei lo. Thailand zong a cozah ṭha ti nain Thailand pawl nih an uktu an duh hlei lo. Zei ram hmanh hin an uktu an duh lo. Uktu a duhmi ram an um lo. Kawlram zong kha kan duh lomi khi ramkip zong nih uktu an duh hlei lo. Sinain kannih cu kan celh ti lo caah kan rawk. Midang cu an duh lo nain an celh. Hi na innchungkhar ah khin na pa na duh lo i na celh ko na rawk lai lo. Na celh ti lo na rawk ko lai. Nu le va zong khi nan i duh ko lai nain nan celh ti lo ahcun nan rawk ko lai. Celh lo tiang i intuarnak khi ti nun cawn lo ruangah si ti cu. Nun cawn duh lo ruangah. Inn kip ah khin Bawipa nih nun a kan cawnpiak. Nu le va karlak zong a kan cawnpiak i pa le fa karlak zong a kan cawnpiak i ram kip hmun kip inn kip ah nun a kan cawnpiak nain a cawng duh lomi cu an celh lo. Celh lo. Cu Kawlram ah thleng lai nan timi kha minung pe i thlen hau cu ram thlen hau rih ṭung lo. Minung kan i thleng lai pe ram caah thlen te lai cu tiah minung zei thlen hau ti tangdor nun le nawl ngai hau. Zeitin ah cungah ṭhalo nawl cu kan ngai kho lai ti cungah ṭhalo ti nan theih kho. Vawlei cung cozah vialte hi a ṭha lomi cozah um lo. Minung kan ṭha lo. Innchungkhar vialte hi innchung a ṭha lo ti um lo. Minung kan ṭha lo. Khrihfabu vialte Khrihfabu ṭha lo ti um lo. Minung kan ṭha lo. Cu minung kan ṭha lo timi si. Minung kha a ṭhat lo caah si kan hmuhning aa khat lomi kha kan i theithiam ti lo. Curuangah tutan ram aa thleng lai maw tiah an ka hal i kan i ka lehmi cu aa thleng tukmi kha nan hmu lo maw tiah ka hal hna. Annih nih ram aa thleng lai maw ti kan aa thleng tuk ka ti hna. Zeidah aa thleng tawn ti mi vialte na ngaichih mi kha nan hmu lo maw ram kip ah thingkung tang kip ah na ngaichih an tammi khi aa porhlawmi zong an i thleng dih cang. Keimah timi zong thingkung tang an bok dih cang. Keimah ka rum timi zong tu kha rawl awk ngei lo in thingkung tang an bok dih cang. Cutluk aa thlengmi cu ka tinak kha cu thlen si lo an ti. Lahkhah tampi ei caw ṭha ṭha ngei ramdang bawmhnak tampi a thlen si. Kha kha cu lenglei si. Lenglei thlen man an duh chunglei thlen. Bawipa na ka zaangfah i tuah hmuhning kau a ka cawnpiak tikah cauk ṭha ṭha Bawipa na ka zaangfah ka rel tikah hin Bawipa Jesuh chimmi le vawleicung hruaitu ṭha ṭha nan chimmi ah hin zeidah an ti ti ahcun chunglei thlen khi a man tam bikmi si an ti. Lenglei thlen hi a man tlawmmi si ti si. Lenglei thlen cu ti tangka in cawk khawhmi si i chunglei thlen cu tangka in cawk khawh si lo an ti. Cungah chunglei thlen ding ahcun ti tangka cawk khawhmi si lo caah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak in thlen khawh, Pa lungtawnnak in thlen khawh, Pathian nawl ngai in thlen khawh, Jesuh Khrih siangpahrang bawmhnak hal in thlen khawh si tangka in aa thleng kho lo chunglei cu. Lenglei thlen cu tangka bawmhnak in thlen khawh si. Laitlang lei in Rangoon ah ka um khi phone rak ka set i siapa kan in chawnh ta kho lai maw? Chikkhat te an ka ti chikkhat te cu minute pakhat maw second panga maw thei hlah chikkhat te maw ti aw minute pathum maw pakhat ti minute pahnih te an ti minute 30 te hna an ka chawn. Siapa chikkhat te chikkhat te maw an ka chawn zei si an lungtlin lonak vialte khan chim i minute 30 te an ka chim. Bawinu tiva kam i an umnak le Saiha an tliknak le Sangau an tliknak le Aizawl an tliknak le inn an hlan i inn ngeitu pa nih a siknak hna le ei nih lawng khan ka chimh. An chim i ke nih aw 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 ka ti minute 30 chim ah zei thla ka cam lai ka ti hika hmun in luatnak rak ka cam piak lo an ti. Khua nan luat duh ti thei hlah an ti. Bawipa nih an kuatnak hna khan pei nawl nan ngai lai cu. Bawipa kuatnak an nawl nan ngai si ahcun thluachuah nan co lai ka ti nai sayapa cu bantuk cu um bal lai lo. Hi bantuk bawinu ti va mi thluachuah co cu um bal lai lo. Thingkung tang te hna um i thluachuah co cu um bal lai lo. Saihai inn hlannak i thluachuah co cu um bal lai lo. Sangau te hna i thluachuah cu um bal lai lo. Aizawl sizung kainak thluachuah cu um bal lai lo tiah ka ti ka nih Bible ca nan rel lo caah si ee tiah Bible ah cun um ma Tian kei nih kha kan hal hna lai mu ti i Joseph kha thluachuah conak um ah kal sifahnak ah Joseph bantuk in zuar hna seh nan duh lai maw nan u le nih? Laimi Joseph bantuk a u le nan zuarmi pakhat tal nan um maw tiah ka hal hna um lo an ti kha. Laimi cu Malaysia an kal zong ah Rangoon ah khin necktie he coat he zal he Laitlang rak i thawm hna khin vok an thah ta rih. Pastor thlan cam ta rih. Kan fapa Malaysia kal lai i tiah ti pastor pa zong cu a ṭha tuk hoi thla cam pengmi khi Bawipa nangmah nih zohkhenh law kilven law ti Bawipa Jesuh kha kilventu ah chiah. An fapa Malaysia um chung vialte zohkhentu ding sentari cawngtu ah Bawipa Jesuh rian an fial. Nangmah nih zohkhenh law Malaysia rian ṭha pe law lahkhah tampi e ter law nu le pa cawm ter law zohkhenh law dam le lawm in kum le kum ah um ter law Malaysia mirum chuah ter law ti kan fapa Laitlang in Malaysia kalmi pa zohkhentu na Jesuh kha rian vialte an fial. Bawipa Jesuh nih teh sa chuah chung hnga maw? E ka tuah ko lai tiah nan ruah. Laimi thla kan cammi vialte hi Jesuh darvuan rian pekmi le palik rian pekmi le sentari cong le zohkhen le nangmah nih ṭha tein va zohkhen law ti si rih hoi. Malaysia i boss ṭha zong va pe rih law ti si hoi. Muslim pa kha Bawipa Jesuh nih a va kawl lai i boss ṭha pek rih hoi lai. Bawipa Jesuh Laimi inn kip zohkhenh dingah Malaysia vak lai, puaisa ṭuan lai, Muslim zong kha va au lai, Laimi pa kha rawl a pek lai, zu a din zong ah cun ṭha tein umter lai. Bawi Jesuh rian a tam tuk. Thlacam tu pastor pa rian ngei ti lo a campiak cang laksawng ngai in aa put cang. Cabawm te kha a put in a e sim um cang. Malaysia phan a thi manung an ti thei ti lo. Jesuh tu kha lungre va thei. A fial bang kan fial cu. Joseph kha a u le nan zawl lio khan thlacamnak an tuah maw? Bawipa an fial maw? A u le nih khan Bawipa kan naupa kan zual lai nangmah nih va zohkhenh law rian ṭha va pe law a cawtu hna lungthin ṭha va pe law rian ṭha va kawl piak law hmailei ah kanmah pawcawmtu ding tiah an fial lo va thi ko ne an ti. Mang man thiam pa na donghnak sin ti. Na donghnak an kan ti lio ah khin pei nun cawnnak ṭhat bik nak hmun si. Laitlang le aa thlen lai. Aze hi tluk aa thleng mi hi maw zei tluk nan bawh rih. Nun cawnnak ṭhat tuk lawng nan phanh hi. Voikhat cu ca a rel taktakmi ka fim tuk timi nih bia ka hal. Siapa, atu le Kawlrampi hi hi tluk a rawk hi hi zeitin na hmuh tiah ka kei nih zeitin na chim duhmi ti thil ṭha ra colh lai maw aa thleng colh lai maw tiah ka hal i kei nih ka timi cu atu kan tonmi hi thluachuah a si timi na hmu lo maw tiah ka hal. Ka hmu nemmam lo. Kawlram a chia tuk ti. Vawlei cung hruaitu tampi a chuah kum hi dutiya ka ba si dah si ti si. Vawlei cung ralpi pahnihnak nih hin vawlei cung hruaitu ṭha tam tuk a chuahter ti si. A lang kho ma lang kho lo dik. Dutiya ka ba si dah hin ti vawlei cung hruaitu ṭha tampi kan chuak ti si. Chim duhmi cu harnak phun zakip a tongmi kha hruaitu ṭha an chuak. Asin Kawlram buainak nih hin Kawlram hruaitu tampi a chuah ve lai timi kha nan i ruahchan lo maw tiah ka hal i cucu cauk ah cun um ko nain le cu si lai lo a ti. Ka rel cu ka rel bal ko a ti si lo ti aw. Kannih Khrihfa cu Baibal ca kan relmi hi letui ah kan hmu lo. Vancung ah hmuh ding kan i tim lengmang. Na relmi khi na thon lengmang si ahcun Bawipa na tong bal lai lo. Baibal ca na relmi khi na thon lengmang si ahcun rawl na ul kho lai lo. Thonginn chuak pa kha inn leng ah phan cang i inn leng ah hmunhma ngei ti lo caah thonginn luh ṭhan aa timi thong bawipa nih hmunhma na ngei ti lo a ti. Satan pennak chungah hmunhma kan nei ti lo. Curuangah vancung pennak chungah hmun dah kan kawl hau. Nawl kan ngai hau. Kanmah kan cohlangtu kha kan zuan hnawh hau. Kanmah kan cohlangtu Jesuh Khrih siangpahrang pa si Jesuh Khrih sinah kan zuan hnawh hau timi kha kha atuzan cu rawl ul thlacamnak kong he pehtlaih tein rawl ul thlacamnak nih hin zeidah a chuahpi siapa ti an ka hal i lungput a thlen. Rawl ul thlacamnak nih hin lungput a thlen taktak. Mi tampi hi rawl ul thlacamnak kan zuan hnawh lo caah kan lungput a thleng lo. Tunai te kha America i rawl ulmi nu nih ca ka kuat i tunai kha ka ka ngai. Siapa rawl ni 40 ka vun ul i ti. Ka ton lomi tam tuk le ka ruah lomi tam tuk ka ton e ti. Bawipa Jesuh hi tluk na rak rum timi tu ka pemh ti. Hi tluk na rum timi ka pemh ti. Rawl ul thla kan cam hlan ahcun Jesuh Khrih a rum ti kan pemh lo i kan fial. Darvuan bantuk kan fial. Lo ah ka kal lai lo ah rak ka zul law hling zong rak ka cawih piak dih law cakei zong rak ka dawi piak law rul zong rak ka dawi piak law ral zong rak ka dawi piak dih law him le lawm ten lo rak ka phanter ti si mu lai le thla kan cammi cu Jesuh Khrih kha lo kan kal hmai ah hling cawihtu le hmun phiaktu le cakei dawitu le rul dawitu Rawl kan ei Bawipa rawl kan ei cang lai bu to cungah lung zong na kan thim piak dih lo pafah nak zong na kan dawi piak dih lo pafah lo le retheih thabat lo na kan eiter kha Bawipa Jesuh cu facang hum a thim rih lai lung a thim rih lai zawtnak a dawi rih lai zeitluk na rian tam lai kan thlacam cu ti responsibility pakhat hmanh lak lomi thlacam su Bawipa kha responsibility Bawipa kha rian pek su Bawipa nawl ngai i kanmah nih ṭuan dingmi vialte kha a nawl ngai lo amah rian kan pek cu. Zeiruangah rawl thlacam zuan hna lo caah. Thiang Thlarau nih an chimh ti lo caah. Jesuh zeitluk in dah a rum i siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte bawi a simi kha pem loin kannih cu sekhan i sibawipa bantuk kan hmuh. Cu nih cun ti Khrihfa nun a tlakter. Aa cikcek. Atu cu nitlaklei cu Khrihfa timi hi seikuyin an si ti si. Atu zong Norway zong Denmark zong Khrihfa kha seikuyin bata yi tama seikuyin lettuih ngei lomi an si ti si. An rem ti lo cucu biakinn kip ah Khrihfa um ti lo. Zeiruangah lettuih ngei lomi vancung phanh a bawh sawsawhmi ti si. Bawipa Jesuh nih vancung phanh bawh u timi pakhat an chim lo. Baibal chungah rawl teu lo. Baibal hi voi zakhat rel u law Jesuh nih vancung phanh ding ah bawh u timi pakhat hmanh chim lo, bawh ding an fial lo, kan nawl ngai u ti bak si. Nan ke nan kar cang kan thluachuah kan pek colh lai ti si. Atu cu Laitlang in Denmark nan phanmi cu tlangzin nan lawn. Hlan lio kan phen lio hla kan sakmi cu hei tlang hrat dan ah kan kal tak ka daw daw ka rak kir kho te lo ti tlang hra kan hlawh nak hin kan kir kho ti lo cu mu. Faron te hna hla an phuam te hei cuan lang baby lungtlang in ka dawt lennak a lang a mawn ti sihmu khan va cuan i hlan phua cu mu. Faron tlang in sihmu hlan phua mi. Sihmu pa nih Faron a siang a va kai i a dawt lennak kha baby lungdawn in a zoh i atu sin fung in zoh dingmi khan ni cu tlang cung in an zoh. Cu i baby lungdon in hla phuah pa hla kha ni ni ah kan nih a lungput kha kan i put rih. Kan lungput ah khan um rih. Kan lonhmi a tlawm tuk. Lonhmi a tlawm tuk. Na ke na kal na ka thluachuah pek lai timi kha kan kan ke kan kalmi kha bawmhnak ngah ding kan kal sawsawh i Bawipa ṭhawnnak hman ding kan kal ti lo. Bawipa ṭhawnnak he kal loin ramdang bawmhnak ngah ding ah kan kal. Kan i ruahchanmi kha a hlei a mirang pawl i a hleimi ngah ding ah kan kal i Bawipa ṭhawnnak kan chunglei ah khat lak hman ding ah kan kal kho ti lo. A ṭhawnnak a khatmi Bawipa kan ngeihmi kha kan phang ti lo. Kha. Atutan cu a zan hnihnak caah zahan ka chimmi kha zei ruang ah dah timi dawtnak kan ngeih khawh lo. Dawtnak cu thilri bantuk ngeihmi si lo cu. Dawtnak cu ပစ္စည်းကဲ့သို့ပိုင်ဆိုင်ပစ္စည်းမဟုတ်ဘူး Dawtnak cu thilri bantuk ngei khomi thilri si lo. Dawtnak cu ṭhawnnak a ngei tukmi ṭhawnnak a si. Ṭhawnnak cu ngeih khawh si lo. Kha electric hi nan nei kho maw? Nan inn ah electric hi nan nei kho maw? Pakan rak pu electric a khum lai nan ti bal maw? Kha ka fanu pakan rak pu electric ka khum lai kan ei lai. Electric nan ei bal maw? Ei bal lo. Nan va kal i nan ti mei vung a vang ko. Khalo hnei loin mei vang law te thlacam ula vang lai maw? Hodah khalo hnei loin thlacam mi mei vang bal. Ni ne zumtu tampi cu nawl ngai loin mei van ding thla kan cam. Meituah pa nih khan thlacam u ti lo. Amah tuahmi te khan hmeh u ti. Meituah pa nih khan hmeh ding a tuah cang caah khan na hmeh ah cun a bang ko lai, mihrut nih hmeh zong ah a bang lai, mifim nih hmeh zong ah a bang lai, pastor nih hmeh zong ah a bang lai, evangelist nih hmeh zong ah a bang lai. Nangmah na hmeh zong ah a bang ko lai. Cucu hmeh ding ah an tuah cang caah a ban hau. Kan nih cu pastor nih thlacam lai a bang lai te kan bawh cang. Laimi Khrihfa cu ti pastor thlacam in dawtnak ngeih, pastor thlacam in ngaihthiam nun ngeih, pastor thlacam in tangdor nun ngeih, pastor thlacam in nawl ngeih nun ngeih kan ruai. Amah te ra lai te kan bawh cang. Cu nih cun a si kho lo timi biafang kha a kan phurhter. Laimi Khrihfa pawl cu a si kho lo timi kan phorh. Pakhat nih bia chim a si kho lai lo. Pakhat nih bia chim si kho lai lo. Pakhat nih bia chim si kho ni sawm ro a si kho lai lo. Bible ca voi zakhat rel a si kho lai lo. Tangdor nun a si kho lai lo. Ngaihthiam nun si kho lai lo. Nawl ngai si kho lai lo. Zei ruangah ka tuah kho lo. Tuahsernak kan ruah. Rawl thlacam kan vun tuah cang kan Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra i kanmah tuah herh lomi kha Bawipa tuah herh lomi nawl ngai in a ra dingmi pi kha kan vun pemh. Atu cu mi tampi zei sia van ram u cu zumhnak kong chim lo, a hrin ṭhan lo, nawl nawlbia kong chim, biakam hlun ah kir an ka ti aw si maw ti ziah zeitin nan hmuh ning si ti aw ziah zumhnak kong chim lo khamhnak kong chim lo nawl ngai nak na chim i nawlbia na kal a si maw ti a si ziah nawl ka ngai lai thluachuah ka co lai tiah ka zum cu te nan nih nan zum ve lo maw cu zum si lo maw nungak khi nungak khi a nawl ka va ngai lai a ka duh lai tiah na zum ahcun va ngai lo an duh bak ko lai sinan thla ka cam lai a ka duh lai na tin cu a foi lo aho tlangval nih dah nungak duh ning hmai thla cam bal nungak hmai va kal law ma bawipa hi nu ka duh ko nang mani rak ka duh tal lo ti lo an tlik tak bak lai hi pa hi balo pe si a ka ngiar cang hi ta ti lai an tlik tak ko lai An duh lomi pa hmai ah thla, nu hmai thla va cam law na lo. Cunak cha cun a phan ah te kha va cawi piak law. A lung chungah khan vik tiah rian ṭuan cang lai. Ka phan ah cawi pa hi. Inn a phan lai, ka phan ah cawi pa hi zan khuadei ruat lai. Cunak phan ah cawi hnga nawl a ngai tuk e pa hi. Ka va ding a ṭha men lai te cang lai kha. Thla cam lo pei hor hor si. Mi dep de si pastor zia lak ti ko lai cu. Cucu capo ka se nan ruat lai mu. Tu lio i nungak nih an ṭih bikmi thlacam ṭhawngmi an ṭih bik. Pa le nih kan ṭih bikmi thlacam ṭhawngmi nu kan ṭih bik. A au khon ning cu inn chung vialte on dih. Thlacamnak ka kal ti zantim 12 rak phan i pakan kholh loin a vapa nih kholh. Cucu a vapa nih zia pakan rak kholh lo ti thla ka cam ni thei lo ma? Bak si ko. Thlarau mi ka sin na thei lo ma? Cu Norway ka fapa nih ka halmi cu ka pa bia kan hal lai mu ti. Kan nu le pawl thlacamnak ah zan paruk an kal zan ting hlei an rak kir i kan i rian kan va ṭuan i thi dang kan kan rak tlung i pakan kholh kan kholh i kan hngak hna i an rak tlung ti lo 12 an tlung. Hihi Pathian a duh lai ma ti. Kei nih a duh lai lo ka ti ve ko. Asi a duh lom can tuah di anmah duhnak an tuahmi si Pathian duhnak si lo. Baibal ca chungah zan paruk ah thlacam rak vai tho lo 12 tiang va um lan val ne pakan khol hna tin pakhat nam lo. Om bak lo. Biaknak le cang cawlcanghnak so si. Asia Joseph kha sal a sinak ah khan zan paruk 12 thlacam lengmang seh law sal an na piuh lai. Sal in piuh cu a fak tuk lo maw? A riam niam rian a niam bik min piuh ding cu. Sal nak na niam deuh mi rian um ti lo. Rian sang si lo cu. Joseph zan paruk in 12 tang thlacam lengmang seh law rian ṭuan loin sal in an phuah lai. A niam bikmi rian in an phuah te lai. Joseph thlacam ding voi khat ah tel lo. Bible chungah rel lo. Nawl a ngai timi lawng te aa tel. Thla a cam lo ka ti lo. Thlacam cu mu biakinn ah va kal i paruk 12 tiang cam hau lo. Na dirnak hmun cam kho, na ṭhutnak hmun cam kho. Zumpu zong a cam kho. Na nupi nih an velh le zong cam kho si ko. Na hngawng hmeh le zong cam kho si ko. Na vapa nih an velh le zong cam kho si ko. Cucu rawl thlacam hi zeidah si ti an ka hal i ṭhawnnak co si. Ka ti tikah zei an ti hoi mizaw ma ka damter lai ti si hoi. Atu le rawl thlacam mi tampi cu mizaw damter le khuaruahhar tuah khan i tim lenglei ṭhawnnak si a ti kha. Rawl thlacam cu lenglei ṭhawnnak kha a si lo ti lo, a si ko nain chunglei ṭhawnnak zong si ci. Lenglei ṭhawnnak nang chunglei ṭhawnnak kha a let tam tuk a man tam deuh. Rawl tla kan cam lio ah khin chunglei ah aa thleng kho lomi vialte thlen dih khawh. Dawi kho lomi vialte dawi khawh. Thlarau chia zong dawi khawh i khuachia zong dawi khawh kan chunglei ah. Ruahnak chia zong dawi khawh, hmuhning chia zong dawi khawh. Zawtnak zong dawi khawh rih. Chunglei kha. Cucu chunglei ṭhawnnak. Lenglei ah khuachia zong dawi khawh ṭhiamṭhiam ko eh. Mi zaw zong damter khawh ko eh si ko. Sinain chunglei ṭhawnnak le lenglei ṭhawnnak pahnih ah khan tulio mi tampi nih cun lenglei ṭhawnnak te kan pem tikah chunglei ṭhawnnak kan pem kho ti lo. Mizaw thla kan va campiak i kan nule nih an kan sik i kan nule kan velh hna. Mizaw cu a dam. Kan nupi le kan velh hna, kan nupi an dam ti lo. Pastor zong kha inn kip ah thla kan campiak kan innchungkhar a rawk. Kawlram lawng si ko. Keimah ka pastor pa zong hi Rangoon ah kan rak ka pastor pa hi inn kip thla campiak innchungkhar rawk dih an thi dih ve. An nupi zong thi amah zong thi an rawk dih. Innchungkhar rawk dih. Zei ruangah nawlngai kha zuan hnawh loin thil ti khawh zuan hnawh ka tuah ka tuah ka tuah ka tuah nih tuahsernak an kal. Hi kan rawl thlacam cu ti tuahsernak kal hmasa si loin chunglei thlen in kal hmasa si. Tutan America ah tete khan tikah pakhat nu ka fanu nih a ka hal i ka pa vancung pennak zeitik ah phanh te lai tiah a hal i kei nih atu ah na lut kho ko ka ti. Ah, thi cu ka duh lo a ti. Atu ah na lut kho ko timi kha thi ka duh lo ti. Zeiruang thi na duh lo tiah ti. Thi tikah pa luh ding si cu ti. Eh, keimah he pe kan i lo hi, kei zong kan hnulei kum 30 ah khan thi hnu ah vancung pennak luh ka rak i tim ve i ka lut lo e. Atu cu ka lut cang ti. Ka pa na lut cang ma ti. Aw, zeitin na luh kho ti cu, ka lut cang hen cu. Na thi tung lo ti. Ziah thi hnu lut ding ah na ruah ti. Aw, zeitin na ruah kho ti. Cutin pe in kan cawnpiak ko cu ti. Ahun dan cawnpiak ti ka thei lo ti. Cawnpiak tu zong thei lo. Kanmah te kan ruahmi si cu. Hohmanh kan cawnpiak thei lo cu. Zeiruangah rawl ul thlacam lio i ton dingmi kha na ton ti lo caah na ton lo hnu cu thi hnu ah tiah na ruah cang. Hi hmuhning nih hin a pemh khawh lomi kha lungput nih a pemh. Rawl ul thlacam cu taksa damnak ca a si ko, a si ko, hman ko, hman ko. Mizaw thlacam piaknak ca a si ko, hman ko, hman ko. Khuaruahhar tuah dingah a si ko, hman ko. Sinain lungput thlennak ca. Vawlei cung i har bikmi cu lungput thlen si a ti. Minung hi lungput thlen kan duh lo. Kan thleng kho lo. Atu zan cu rawl thlacamnak he pehtlai in Bawipa Jesuh chimmi le Ezekiel chimmi te ka vun chim te lai mu. Bawipa Jesuh nih zeiti ti sin nannih reitheimi le thabami ka sinah ra u. I will give you rest timi cu dinhnak kan pek hna lai ti. Cu dinhnak timi cu ṭhutden ah man ah din lai. Ihkhun ah man ah ih lai. Din kan timi hi ihkhun i ih zong ma din si, ṭhutden ṭhut ma ih din si. Na lungput man ah din lai. Na hmuhning man ah din lai. Na thlarau man ah din lai. Na taksa man ah din lai. Kha vialte kha zoh khawh si. I kei nih cun kan zei ti? Mirang ca ka mi te ka vun dal to lai mu. Open your physical eyes. Na mit hi ong law zeidah na hmuh lai? Minung na hmuh lai. Asinain if you don't open your mind's eyes, na na hmuh ning kha na au lo si ahcun minung chiatnak na hmuh a fawi te lai. Minung ṭhatnak hmu kho te lo. Curuangah opens your mind's eye. Lungput zong kha mit au khawh. Na lungput mit na au ahcun ti minung kha an man na hmuh lai. Man na hmuh lai. Cu hnu ah if you open your heart's eye, na lungput mi na au si ahcun ti upat dingmi tampi na hmuh hna lai. Dawt dingmi tampi na hmuh hna lai. If you open your spirit's eye, na thlarau mit na au ahcun ti biakhiah ding tam tuk na hmuh lai. Bia tam tuk na khiah khawh lai. Na thlarau mit na au lo cun biakhiah ding na hmu lai lo. Na lungput mi na au lo ahcun mi upat ding mi na hmu lai lo. Na hmuh ning mit na au lo ahcun mi man na hmu lai lo. Na taksa mit na au lo ahcun minung na hmu lai lo. Cucu mitvannak ti ko si. Bawipa Jesuh nih dinnak kan pek hna lai timi hi na taksa maw aa din lai, na hmuh ding maw aa din lai, na lungput maw aa din lai, na thlarau maw aa din lai, a pali te na na dinter kho lai maw Bawipa Jesuh hnin ah? Kan lungput aa din ahcun kan tha dam tuk cu. Kan tha dam tuk. Kan hmuh ning aa din ahcun kan hna ngam tuk cu. Ngam tuk. Kan thlarau aa din ahcun vawleipi hi a dai tuk cu. Dai tuk cu. Kan taksa aa din ahcun kan thabat a dai ve cu. Atu cu Ezekiel ta ka vun chim to lai. Ezekiel 36 a hmei 16 in 38 ah Bawipa Pathian Ezekiel a chimmi cu ti nan tuah lai ti lo keimah nih ka tuah lai ti Voi tampi cu kan i zumtu hna hi kanmah nih tuah kan i tim lengmang i kan tuah khawh lo ti kan lungdong lengmang. Bawipa tuah dingmi kha kan bawh kho lo. Ezekiel 36 a hme 16 in 38 ah Bawipa na chimmi te ka vun chim to lai mu. A hme 25 nak ka chim to lai mu. Lai holh in ka rel to lai mu. A hme 25 nak chimmi cu nan cungah ti thiang kan theh hna lai ti. Kha kanmah te ma kan i theh lai Bawipa nih ma kan theh lai. Bawipa nih kan theh hna lai ti. Ti thiang kha kanmah tein theh si loin Bawipa nih kan theh hna lai ti. Kha Johan chungah Jesuh nih zei ti le thlarau in hrin si lomi cu vancung pennak lut kho lai lo ti si ko. Ti le thlarau in hrin a si lomi cu vancung pennak an lut kho lai lo ti bak si. Luh kho lo ding. Ti le thlarau ti kha ti. Nan cungah ti thiang ti sawsawh si lo ti thiang kan theh hna lai i kha pakhatnak. Nannih an thurhhnawmhtertu hna thil vialte khan kan thenh hna lai ti. Thian hi mah te ma kan i thian lai, Bawipa nih ma kan thenh lai. Bawipa nih a kan thenh lai kha kan vun chim te lai mu. Kei hi kan nu nih ti a ka kholh lengmang tong. Ti kan kholh lai ti ngakchia ka si lo ka ti ngah lo kan kholh lai ti si ko. Ra Kan nu nih ti a ka then ding ah a nawl ngai ma hau zumh. Kan zumh ko e tin lo kan lo nawl te. Cabuai cung a ṭhu le kan zumh ko e va kholh ko tin lo cabuai cung ca rel ding lo. Ngah lo. Ra ti bak si. Ra timi cu zumh ma hau nawl ngai. Oh, ka kal. Ṭhu ti ka ṭhu. Kun a ti ka kun. A chimmi paoh kha nawl ka ngai. Ti a ka toih a ka kholh. Tho a ti ka tho. Pawan in hnawt ti ka hnawt. A kan fialmi paoh kha nawl ka ngai. Cucun ka thiang ko. Keimah din kholh hau lo. Nihin chun zong kha ka kholh. Bible ca kan i chun i ra a ti. Cucu kal bak hau ko. Ka kal lo ahcun mual kan pho lai. Bible a suanmi vialte kha kan lo lai. Ra a ti e lo ka kal. Ti kholnak lut ti e lo ka lut. Na bawngbi phoih ka phoih tak lawng in. Bawngbi he ngah lo, bawngbi phoih bak si ko. Na bawngbi phoih ka phoih. Thu ti ka thu. A ka kholh ko. Cucu zumh a hau nawl ngaih. Thu ti le kan zumh ko eh na ti lai na thu lai lo. Ra ti le kan zumh ko te na kal lai lo. Ni ni zumtu tampi cu kan zum i kan nawl kan ngai lo. Zumhnak in thian kan duh. Kan nannih an thurhhnawmhtertu hna thil vialte khan ti kan thenh hna lai ti nan thiang lai ti lo. Ezekiel 36 a 25 pakhatnak pahnihnak nan siasal biaknak thurhnawmhnak vialte khan ti kan thianh dih hna lai ti siasal vialte kan man kan hrawh lai Bawipa nan hrawh lai. Nihin ni a zumtu kan man kan hrawh lengmang cu. Cu ruangah pei Khrihfa mual kan pho tuk cu. Rangoon i Khrihfa tampi cu Buddha lakah va kal an siasal va hrawh piak lengmang cu. Va hrawh ti lo. Keimah nih kan hrawh piak kan thian lai ti. Kha siasal in thian timi khi siasal mei khang ma si lungchung ah chia lo. Mi tampi cu meikhangh khan i tim, an lungchung a um. Lungchung thian maw hmual a ngei deuh meikhangh. Asile mi siasat a ben ko mei an khangh i an thi tung lo. Thi tung lo. Meikhangh paoh ah hin a rawk mi um lo cu. Rawk lo cu. Lungthin chung thianh cu thianh si cu. Kan thianh hna lai ti. Pathumnak. Lungthin thar kan pek hna lai ti kha. Lungthin thar kan mah ti kan kawl lai, Bawipa nih kan pek lai. Ha, Bawipa nih kan pek hna lai, kan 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 a ti lengmang. Kan in le kanmah tein he te kan kawl. Kanmah tein kan cinh. Cinh me kan ti kan cinh. Lungthin thar kan cinh i zarkhat a rau lo. Pati kan seh kan cing kan cin i zanlei ahcun kan puak cang. Thaizing in cun kan pa ka ngaihthiam lai ti zingka khuadei cang kan pa he an tong colh i ka ngaihthiam lai ka ti zing ah thengmang ah zingka ting thil nak ra ai kan ti. Kanmah tein kan zuan hnawh lungthin thar. Bawipa nih kan pek hna lai a ti. Rawl ul thlacam lio ah Bawipa nih kan pekmi kan pemh. Rawl ul thlacam lo cun a pemhmi nan tampi ko lai nain mu a ra ṭhan lengmang nan ti lai. Zia siapa kan thin a toi ṭhan lengmang hnga ti a toi ṭhan lengmang ti a toi ṭhan lengmang thei kho ti a rak toi lengmang ko ti a toi lo nawl na ngai lo nawl na ngai lo. A nu nih a fapa kha nawl a ngai lo i ka fa nawl na ngai lo ṭhutdan cungah kai a ti a kai duh lo kai duh lo kai a ti a kai duh lo thingtan aa lak i na kai lai ma ka lo tiah ti a fapa kai fapa nih zei ti ka nu ka pum cu kai na ka lungthin kai lo a ti ka pum cu na kai ter nain ka lungthin cu kai bak lo ti A pum cu vel ah ṭih caah a kai nain a lungthin cu a kai lo. A pum a kai a lungthin tang a um ko. Ni nih zumtu tampi cu kan pum biakinn ah phan i kan lungthin cu a phan lo. Vok te hna zuat. Lungthin a kai lo. Kan Bawipa nih lungthin thar lungthin thar bak an pek. Lautu lungthin kei tu hi kal na kip ah lautu lungthin ka chim lengmang mi nih kan i sawh lengmang. Kan nu nih ka capo i lautu lungthin na pawṭam zong ka pawṭam lo na ti ti. Me thawn na duh ko nan ka duh lo na ti a ti a hman bak. Kan nu le pa nih an kan chimh. Me thaw me tha ka nu nan ti ai lo ti si. Mi nan va kal lai rawl ei wan ti ka ei cang nan ti lai ei ei ri lo mi bak ka ei cang nan ti lai ti si. Lautu cawnpiaknak. Mi na rawl ka ei. Ka nu le ka Peter nih an ka au zian na ei ti ka pawṭam cu ta ti na ei lai lo kan in ti khate ti anmah nih pei na pawṭam man ka ti oh a ṭam ka ti ei lo ka ti cu na pawṭam man ti a ṭam lo na ti lai ti si ziah a ṭam ko mi cu na hrut tuk lautu lungput cu lih chim lomi khi a hrut lih chimmi khi a fim ti si ka lungthin hlun lautu lungput cu lih chim kha fim lungthin hlun Bawipa nih lungthin thar kan pek lai ti kha a tam zong ah a tam e rak ngaithiam ko mu ti hau hi kan nu he kan i capo mi cu lautu lungput cu ka paw tam lo zong ah ka paw tam zong ah tam lo ti hau A ka thong a fakmi kha fak ma ti a fak lo ka ti. Na lih ti. A fak ti ko ti. A sining tein chim kha Bawipa nih kan pek hna lai timi sung. Kan nih a sining kan chim kho ti lo zong te dawtnak in kan chim kan ti dawtnak rak si lo cu. Khakha dawtnak taktak si lo. Lungthin hlun. Kan si rak fah tuk lio ah kan hmanmi si a ti a hman lai. Sifak tuk lio hman tu Pathian fa kan si cang i sifak kan tei cang. Tei cang kha. Pathumnak palinak Thlarau thar nan chungah ka khum lai ti. Thlarau thar kha nan cawk lai maw? Culole nan mah nan kawl lai. Bawipa nih ma khum lai. Thlarau thar nan chungah khum lai ti Bawipa nih. Zeitik ah rawl ul lio ah, nawl ngai lio ah khum lai. Nawl ngai lo in cun a khum kho lo. Khum kho lo. Kei hi ka kalnak te han mi nih laksawng pek an hmang i ka zal an rak ti thok i ei ka ti tawn i siapa chi khati chi khati ei ka ti ka duh lo zan khum ngam lo an ti bak. Cuan zei dah tuah hau a thei lo bantuk in umter hau. Hi te man ti khan zei man thei lo bantuk te um in phan hnu ah zok te lak hi zoh hau. Cu lo e ka ti an ṭih tuk cang. Na duh lo ahcun aa khum kho lo. Thinlung thar zong aa khum kho lo. Thlarau thar zong aa khum kho lo. Cu ka zia hlun si cu. E, hi kan khum i thei ko na thei lo bantuk te um te. A khum cang rua. Ti min tuk den mu. Curuangah na chungah Bawipa nih a khumh dingmi kha na duh lo ahcun aa khum kho lo. Lungthin thar ah khumh duh, na duh lo ahcun aa khum kho lo nawl ngai lo cun thlarau thar ah khumh duh. Ka naupa kha ka chimh i lungthin thar ka chimh i ka naupa nih ka that lo ti. A duh bak lo, khum hlah ti, herh lo ti. Ka naupa nih ziah na duh lo ma ti, nan pawcawmnak sin mah va hmang u ti. Keimah kha na pawcawmnak sin nangmah va hmang ke ca hau lo ti. Lungthin thar te hna hi a lakah ngah si lo cu nawl ngai ngah si cu. Nawl ngai lo lungthin thar ngah kho lo. Thlarau thar te hna hi a lakah ngah si lo cu nawl ngai ngah si. Kan nih cu Jesuh nih a lakah ka pek kan ti cu. Zumhnak in ka ngah a lakah in ka ngah ti a nemmam si lo nawl ngai ngah si. Lu meh hmanh ah nawl ngai lo na meh kho lo. Thailand ah lu ka va i meh i Thailand pan ah ka meh daw tin ka meh ka meh ka meh ka meh ka meh aa dawh tuk cang. Aa dawh tuk i Thai holh in aa dawh tuk i tiah ti kei nih kan Thai holh ka rak theih. Ka rak thei. He tiah kan ni Thai holh na thei maw? Ti aw ka thei ka ti. Khuazei si phama ka ti. Phama ka ti cang a ka hrawh piak colh. Ka sam kha a ka hrawh piak. Thailand pa Kawl a hua tukmi rak si a ka hrawh piak. Cucu ka vun zoh i a hrawk. Ka thlah lai maw? Anu chu thi cang seh. Lungthin hlun. Lungthin thar cu e Kawl a huatmi cei ko na ka met ko seh. A diriam seh. Kawl cungah lungfakmi keimah nih ka in piak lai. Ka ngaihthiam ko. A ka hrawh dih. Ka meh dih hnung ah ka tlung i kan nu cu ka va phan kan nu aho nih dah an meh? Hal pan ah ka meh. Zei ruang ah meh? Kawlmi ka si ka ti zong ah ka meh. Ziah na, na chim dah lo ti ai a lungfah dam seh. Kawl cungah lungfakmi pa a lungfah dam seh. Kan pupa nan lungfahtermi kha keimah nih damnak pek pek. A lungfah dam seh, a diriam seh. Kan cungah thil ṭhalo an tuahmi khi an lungfah ca si cu. Cucaah lungfah dam seh tiah ngaihthiam khawh si cu. Lungthin thar, thlarau thar, nawl ngai nang co khawhmi lawngte. Mi lungfah dam ding ah nawl ka ngai. Kha. Panganak. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lungthin kha ka lak lai ee ti kha zathang lungput, cinza lungput, hriangpi lungput, lautu lungput, khuahlung lungput, khenglawt lungput, khuathar lungput. Kan i hriangpi cu khuahlun le khuathar i kan i ngiar tuk. Khuathar nih khuahlun mi tampi thi seh kan ti. Khuahlun nih khuathar mi tampi thi seh an ti ve. Khuahlun pa zawt in khuathar pawl kha thla kan cam huam lo, thi ko seh kan ti. Mi hmai ahcun thla kan in camter nain kan lungput ah khan a cam huam lo. Aw, Bawipa herh ahcun va thiter ko. Khuathar pa zawt in Bawipa thiter hlah. Atu nan thlacam kan pa na cammi ka vun ngai zizok ten dam ding ah ti Bawipa zizok ten a fial cu. A ran khawh chung dam ding an ti cu. Jacob pa hi a a na ngan tuk a. Bawipa Jesuh te hna zok ten dam sial cu a. Ka vun ngai ka thinphang ngai cu. Sebi le Farisee chairman pawl hi cu ah Bawipa Jesuh an hnek chi a. Zok tin a. Amah hmanh a rung re thei lio ah. A ran khawh chung ran dam ding a Bawipa a ti cu. Ze. Sikolom tu kha a ran khawh chung ran ti ko tu kha. Thaizing bak Bawipa a lau ngai lai. Tuzan tuzan khuadei a lau lai. Thaizing damter hau lai mu. Jacob pa pipi nih cuti cammi cu ti awk ṭha ti lai mu. Kan lung chungah khin ruat law kanmah leimi si ah khan cun kan celh lo. Kawl ralkap a sian thi zok seh hallelujah amen kan ti hoi tu mu. Atu Facebook ah mi cu Laimi pawl cu Kawl ralkap pa thi an ti cu hallelujah an ti cu kha. Aze an nupi le fa an um lai ti kan philh cu. Kha Kawl ralkap pa kha an nupi fa pawcawmnak ding ah rian ṭuanmi si cu. An nupi fa pawcawmmi pa te si cu. Cu hallelujah an ti cu aze. An lungthin bit a au lo. They don't open their minds heart. An lungput mit an au lo. Khapa kha mi sual si lo cu an nupi fa pawcawmnak ding ralkap lut mi si cu. Hlan lio ah sianginn kai lio kan sayapa kha ca rak kan chim i Chin nih ba ṭhuat le tiah a ti sitta ṭhuat de a ti cu. Hlan lio ahcun Laimi Laimi Laitlang zeidah chuak ti ralkap a chuak ti an rak ti. Kan pale chan lio ahhin Laitlang zeidah chuak ti an hal i ralkap a chuak an ti. Atu cu Laimi lila nih ralkap an fuat. Kan pale ralkap an rak si. Atu kanmah nih ralkap an fuat. Kan pale kha ralkap an rak simi kha an fim tuk caah le Kawlram an dawt tuk caah le ram an dawt tuk caah si lo cu nupi le fa pawcawmnak si cu. An nupi le fa pawcawmnak te ruangah ralkap an lutmi si cu. Atu ralkap pa a thi ti hallelujah praise the Lord an ti cu kha. Kan zei ti Bawipa nih nan chung i ummi lung bantuk a hakmi lung kha ka lak lai. Lehrul lungput. Ṭan lungput. Kan pupa chan lio ah khin Leitak le Hriangpi khan rak i do i Hriangpi nih Leitak pa vialte an thah dih ti su. Zeiruangah Leitak pa pawl nih khan Hriangpi nupi vialte an thah ve cu. Hriangpi pawl an nupi vialte an thah piak tikah khan Hriangpi pa vialte nih khan an lungfak i Leitak pa vialte an thah piak ve cu. Cucu zeitin an thah khawh tiah Hriangpi khuazing nih khan Leitak pa vialte a hruhter hna i Hriangpi khua an lam ti si. Hriangpi khuazing nih khan Leitak pa vialte a hruhter hna i an rak lam i Hriangpi pawl lo, lo sa dawimi an rak kir tikah cun Leitak pa pawl an lam ko ti si. An thah dih hna ti si. Cucu tuanbia an rak kan chim lengmang i Leitak nan zum lai lo ti si ko. Chan hlei nga chan hlei ruk. Leitak nan zum lai lo ti si. Kei zong kha ka pupa nih khan Leitak nan zum lai lo. Leitak le hram rak i thah ti si. Leitak na thawngṭha chim an ka hal i ka va kal tikah Leitak kha ka nawl hna. Leitak pa vialte kan rak thah i kan pale nih tu tiang hi Leitak nan zum lo kan ti rak kan ngaithiam law tiah ka hal hna i Leitak pawl nih kan thei bal lo an ti. Cu bantuk kan thei bal lo an ti. A si maw ti aw ah hallelujah nan thei bal lo ṭha tuk hriangpi cu kan thei dih. Ka ti tikah cun zeitik hrawng na si le tiah an ka hal i kan hnulei chan hlei nga Leitak pawl tu cun cu chan ruk lawng an si an ti. Chan ruk lawng si ca khan an thei lo. Chan hlei nga khan thei ti lo. Cun hnu ah kan vun doi tikah cun chan hlei nga i Leitak cu dongva le khin rak si cang cu. Kha khan a rak um an ti. Leitak pa an um ti lo nu lawng te an rak um cang i ti pa pakhat nih khan fa a hrin hna ti si. Thla an phuah ti si. Maw tipi aw lian law hi hi pa hi inn tlung ko hlah seh rak kan rak kan riahpi seh fa rak kan hrin ter seh an ti inn kip ah fa hrin ter hna ti si vok bantuk khan. Zan khat ah inn khat ah riah hnawh hna i atu Finland lawng tin seh cu Finland hi Finland pa vialte an thi dih nu lawng te an tang i pa a nungmi nih khan nu inn kip an riah hnawh hna fa an hrin hna ti si cu Laimi lungput ahcun kha lakfa an ti lai Finland pawl lungput ahcun Pathian pekmi fa an ti hmun ning aa thlau cu kan nih Laimi cu kan far le va ngei lo in fa an hrinmi khi lakfa kan ti cu Pathian pekmi fa kan ti lo cu. Kan zei ti Bawipa nih lung bantuk hakmi lungput ngeimi hna cu nautat an i cuh. Pathian a dawmi hna cu kan far le lakfan hrimi kha lakfan ti lo Pathian pekmi fa. Pa ngei lomi vialte cu Pathian fa an si cu. Kan i lakfa kan ti cu. Nautat lungput nan lungput lung bantuk a hakmi kha ka lak lai ti ko ka lak lai ti. Tu Rangoon ah kei ka sin tumi hi fang pa ngei lo lawng te an si. Ka fa ka ti hna. Siang na na pa ho an in ti cun uba u ti u. Pathian pekmi fa. Pa lo timi lai holh ah pa lo timi kha si lo, pa lo an si lo, pa an nei. Pathian pekmi fa. Kan lungput lung bantuk hangmi ka lak lai ti a lak lo ahcun din Pathian pekmi fa kan pem kho lai. Lakfa lawng te kan ti lai. Nangmah bantuk lakfa te hna, nangmah bantuk salfa te hna, nangmah bantuk thinghmui fa te hna, nangmah bantuk hnam fa te hna kan ti lai. Nautatnak lungput a ngeimi kha lung bantuk a hakmi nan lungput kha ti ka lak dih lai. Paruknak, titsa bantukin a nemmi lungput kha kan pek hna lai ti kha lungnem hi mah nih cawnchom menmen in lahmi si lo Bawipa pekmi si. Lungnem hi i zuamnak in ngah si lo Bawipa pekmi si. Pekmi si. Kha pasarihnak ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai ti. Bawipa thlarau hi kan chung um ding ah hin kanmah nih kawl i cawk i hngahmi si lo Bawipa nih a ka khumh lai ti. Ezekiel 36 a hme 27 ah ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai. Kha pariatnak ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai ti kha Bawipa nawl ngai cu tuah khawhnak si lo Bawipa nih cawnpiakmi nawl ngai si. Ni nih nawl ngai ka timi tampi nih nawlbia zul an ka ti. Nawlbia zul si lo. Bawipa nawl ngai in hmuhmi thluachuah a si. Pheng an vun kan bengh lai. Kha. Na ka bengh mi a fak tuk. Kan bengh ve lai kan er ka bengh ve. Kan bengh ve tikah khan a kan bengh tluk ma kan bengh lai, a fak deuh ma kan bengh lai. So le a zor deuh na kan bengh lai. A kan benghmi tluk in man na beng lai, so le a fak deuh man na beng so le na ṭhum deuh lai maw? Keimah ka theih ning ahcun a nen beng in na bengh ṭhan tikah khin ti a benghmi tluk in a beng ṭhan khomi na um lo. Aa tluk in a beng khomi na um lo. Curuang zei si na vun beng tikah zei ti kan benghmi na fak deuh kan bengh ṭhan ve lai ti si. Eh ka beng ṭhan ve timi na um lo. Ka beng hlah ti si. Cu ruangah lungtlin lonak aa thawk. Aa tluk tein kan i bengh khawh lo caah lungtlin lonak aa thawk. Cu ruangah an bengh cangka in lehrul lo na ngaihthiam a si ahcun damnak aa thawk. Damnak cu lehrul in a ra lo, ngaihthiam in a ra. Kan zeiti? Cu ruangah ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai i ti pakuanak ka phunglam zulh in nan nung lai. Hi Lai holh si mu, Mirang holh cun you will live to follow my law. Ka law zulh in nan um lai. Pahranak nan pupa ka pekmi hna ram chungah nan um lai. Kha kan nih tu cu pupa pekmi ram ah kan um kho ti lo cu. Denmark ah, Norway ah, America ah kan tlik tak dih. Kan ram ah nawl rak ngai usih law Denmark cu a ṭhangcho kho ko cu. Atu Rangoon ah ka naupa nih zei ti Malaysia ka um lio bantuk nawl ka ngai ning law Rangoon ah ka nung kho lai tiah a rak kiar i Malaysia ka um lio i Malaysia i mirum pawl nawl ka rak ngai bantuk in ka ngai lai ti deng nawl a ngai tu cu mirum ah chuak ko Rangoon ah. Thla cam zong ah mitthli he thla cam. Zei ti ka pa Malay ah ka um lio ah hmapung tin lawn ka um i nawl ka ngai i ka bawipa na ka dawt. Atu Rangoon ah hmapung ting he ka um i nawl ka ngai i thluachuah ka co ti ko. Hmapung ting he um i nawl ngai man duh hmapung ting lo nawl ngai. Malay cu hmapung ting lo nawl ngai su. Malay zong a nawl ngai lo mi cu thluachuah co hlei lo cu. Sinan Malay nawl ngai mi hna khi hmapung ting lo nawl an ngai cu. Hmapung ting lo nawl ka ngai i ka bawipa na ka dawt ti. Rangoon ah ka rak kir ka hmapung ting he nawl ka ngai lai thluachuah co ten hmapung ting he nawl ngai cu thluachuah co bak ko. Thla a sak an ka pa Malay ah cun hmapung ting lo ko mi nawl ka ngai. Ka bawipa na ka dawt. Asinain ti ka bawipa nih a ka dawt ko nain ti thinphannak he ka um zungzal zei ruangah palik ka ṭih ti. A bawipa cu a ṭih lo nain palik a ṭih. Rangoon ah hmapung ding he ka um i palik ka ṭih ti lo. Nawl ka ngai i thluachuah ka co ti. Denmark nan phanh caah America nan phanh caah thluachuah nan co si loin nawlngai nawlngai nang hmun nan phanh caah si ko cu. Kha bantukin Laitlang ah Kawlram nawl ngai law Bawipa nih thluachuah an pek ṭhiamṭhiam ko lai. Nan pupa ka pekmi ah nawl nan rak ngaih lo ca ti si ko. Ram kip ah kan dawi hna lai timi kha cu nan kir lai a ti hleikhatnak. Nannih cu ka mi ah nan i cang lai. Bawipa nih ka mi ah a cantermi hna mi timi khi nawl ngaimi ma ngai lomi. Atu cu kei cu Rangoon ah kan um i kan nu he Rangoon kan rianṭuannak ah kan rianṭuan a nawl a ngai lomi hna nih kan lungre an kan theihtermi tluk in thaba mi zeihmanh lo. Atu Rangoon kan rianṭuannak ah khin nawl a ngai lomi pawl khi nawl a ngai lomi nih kan lungre an theihtermi tluk in thaba mi zeihmanh lo. Nawl a ngaimi pawl nih kan thinlung an damtermi tluk in tha dammi zeihmanh ve lo. Voi tampi cu cathiam lo nawl an ngai, cathiam nawl an ngai lo. Cathiam an duh cathiam lo ti an ka hal i kei cu nawl ngaimi ka duh deuh ko ti. A cathiam le cathiam lo kha ka kal hnawh lo. Nawl ngaimi duh deuh. Voi tampi cu a zia ṭhami nawl an ngai lo i a zia ṭha lomi nawl an ngai hoi. Voi tampi cu zuri mi nawl an ngai i zuri lomi nawl an ngai hoi lo. Ho dan duh deuh an ka ti, zuri mi ka duh deuh ka ti. Zu a ri na bu nawl ngaimi ka duh deuh. Zu ri lo nawl ngai lomi cu ka rei thei tuk. Ruat u law nawl ngai nih thil a tuahmi khi a sullam khi nan ton taktak tikah Bawipa lungput nan ton te lai. Bawipa nih Baibal chungah nawl ngai nawl ngai ti lengmang mi kha zia kan theih lo ning kanmah kha nawl ngai hmun ah kan phanh bal lo ca su. Kan 12 nak ka chim lai mu. Kei cu nan Pathian ah kaa cang lai ti. Atu cu hihi Ezekiel si biakam hlun. Atu biakam thar Jesuh nih zei ti? Nan Pathian ah a cang lai ti lo, nan pa ka canter lai ti. Biakam hlun ahcun an Pathian ah a cang. Biakam thar ahcun kan pa ah a cang. Jesuh nih an Pathian kha kan Pathian a si dingmi kha pa a kan thlenpiak. Jesuh biakam thar nih atu cu thlan a cam tikah a ti vancung khuami Pathian nan ti lo a ti ka pa nan ti lai ti. Voi tampi Khrihfa tampi cu vancung khuami Pathian ti kha an hman i ka pa ti kha an ngam lo. Ngam lo. Sinan Jesuh nih vancung khuami ka pa nan ti lai ti. Zeiruangah Jesuh nih a sermi biakam thar vun pemh hnu ahcun Jesuh nih a sermi biakam thar vun pemh hnu ahcun vancung khuami Pathian timi dang ka pa timi khi biakam thar a pemhmi ca cun hmual a ngei deuh. Zeiruangah kan lungthin kha ka pa kan timi nih khan kan lungthin kha a remh tuk. A remh tuk. Atu reng mi Kawlpa nih khan ka pa ka ti. Ka pa ka ti. Kan tupa nih zei ti na pa si lo ti. Nangmah he zeihmanh nan i pehtlaih nak um lo. Thi le sa zong nan i pehtlaih lo. Na nu le na pa zong nan i pehtlaih lo. A hawi hmanh nan i pehtlaih lo ka pa na ti nak ding um lo. Keimah nih ka pa ka timi hi keimah he kan in pehtlaih a ti. Kawlpa nih zei ti? Jesuh nih ka pa ti lo a ka ti a ti. Jesuh min in. Ka pa ka ti a ti. Ka pa ka ti. Kha kan nu nih a ka capo. Nangmah na thisa i na unau man na dawt deuh amah dah ka ti amah ka dawt deuh. Zei ruangah ka pa ka ti i ka nawl a ngai. Ka unau fa cu ka pa ka ti ka nawl a ngai lo. Ka nawl a ngaimi ka dawt deuh. Mi nih an ka hal. Na ro pek siseh law na unau maw na pek lai ka pa an timi ti zei ro dah ka pek lai ti ka hal hna i ro an ti ko. Ro timi sullam a um. Chungle rumnak pek ding si ahcun ka pa ka timi ka pek lai. Ka unau ka fa ka pe ka pe lo. Asinain thilri a si ah khan cun ka unau nih khan an duh ve caah thilri te kha cu an duh ve caah khan ka u ka nau ka nu le ka pa le ka unau pawl nih khan hna an ka hnawh caah khan khan hna an hnawhmi kha thilri cu thilri cu ka lungchom lo caah a duh lak ko seh. Sian thluachuah ka pe lo ka ti. So pe lo. Thluachuah cu ti nawl a ngaimi ka pek bak ko lai. Thil hi lak ko seh. Thluachuah ka pe lo ka ti. Cuti ka hal hna. Thluachuah man an duh deuh thilri te ka hal hna. Thluachuah an duh deuh kha. Thluachuah a duhmi kha a pemhmi nan si. Thilri duhmi cu hakkaumi nan si. Thilri nih minung thluachuah pe lo. Lungput nih thluachuah pek. Lungput kha Bawipa nih a kan duh bikmi. Kha tucu dong le kan kal to lai mu. Bawipa Jesuh nih nan i theimi thaba mi ka sin ra u law dinnak kan pek hna lai. Keimah cu lung a nemmi le thin a fualmi ka si. Jesuh nih zeiti keimah cu van le vawlei ngeitu ka si ti lo cu. Van le vawlei ngeitu Jesuh nih khan kei cu van le vawlei ngeitu ka si ti lo cu. Bak lo. Van le vawlei a ngeitu, van le vawlei uktu Jesuh Khrist siangpahrang pa nih khan van le vawlei ngeitu ka si. Inn vialte ngeitu ka si, khua vialte ngeitu, miphun vialte ngeitu ka si ti lo. Lung a nemmi le thin a fualmi ka si e ti. Zeidah kan fial? Vawlei vialte le van vialte hi rak ka hal u ti lo. Ka nun cong u ti. Thin a fualmi le nun a nemmi ka si, ka sinah nun cong u. Zei ruangah? Ka thil a zang tuk ti kha. Thilri cu a rit tuk. Lungput nawl ngai cu a zang tuk. Ka thil a zang tukmi hi cong u ti. Kan nu nih a chim ṭheumi tutiang hi ka kum 60 le kum ruk usang tu hi 60 kum ruk. Zan khat hmanh kaa hngilh khawh lo ni bal lo. Ka it cang kaa hngilh ko. Zeitluk an ka doh zong ah kaa hngilh ko. Zeitluk a thong chan chim zong kaa hngilh ko. Hakha ka va kal le an ka zuan hnawh zan ah pahra an ka rat hnawh zan pahra an ka rat hnawh i he tiah an ka doh ka hmai bak ah kan nu he he tiah an ka chalh. Hakha pastor pawl nih ka hmai bak ah ṭhutdan bak ah zan pahra bak ah thong an in thlak lai an ti an ka chalh. Elaw rak ka thla ko ka ti. An tlung hnu ah ka iri kaa hngilh ko. Kan nu nih naa hngilh ko ti tiah kaa hngilh ko. Naa hngilh kho ti zia hngilh kho nang zei um. Khatluk an in timi kha ti an pemh lo ca pe si ko cu. Pemh hna selaw cu anmah an pemh lo cu anmah pen hngilh kho lo cu kei cu ka pemh ka hngilh kho ko cu ka hngilh ko. A pemhmi nih kan hngilh kho, a pemh lomi nih hngilh kho lo. Kha si ko. Rangoon zong ah khatik ṭhiamṭhiam. Kan thil an fial dih. Ka hngilh ṭhiamṭhiam. Hitin na hngilh khawh dih. Thil thamtham cu a ra ṭhan lai si. Chuahpi le hlan ra ko lai cu. Ka hngilh ṭhiamṭhiam ko. Hngilh khawh lo timi leiba Bawipa na ka pe lo. Ka hngilh ko. Tuzan ka hngilh ko. Tuzan ka va kir lai ka hngilh ko lai. Ka i cang ka hngilh ko. Zinglei pali panga ka ṭhang i ka tho i khua ka ruat lo. Aho tangka dah ka fial lai, aho dah ka hlen lai timi ka ruat bal lo. Aho khi dah ka va hlen lai, aho a hrut deuhmi dah murin ka fial timi ka ruat bal lo. Bible ca ka rel colh. Zeilawng ah a thaw bikmi kha ka zuan hnawh. Hakkaunak te hna le mi hlennak te hna kha ka zuan hnawh lo. Bible ca ka rel colh. Kaa hngilh kho tuk. Hngilh kho tuk. Voi khat hmanh hngilh kho lo ni ka nei lo. Zan pahra coffee an ka pek hoi. Cucu na din lai ma te a din lai. Siapa coffee na din hngilh kho lo coffee nih a ka kham bal lo. Ka din i kaa hngilh ṭhiamṭhiam. Lakphak na ka kham bal lo. Kaa hngilh ko. Zeiruangah i hngilh khawh cu de nawl ngai nun si. Sian lakphak na din khua na ruah ahcun zan khuadei na ruat ko lai. Lakphak din i khuaruah tluk nuam mi lo ti kei cu ka ruat bal lo. Ruat hnuah an ruat ṭhan. 12 le cheu. An ruat ṭhan pakhat le cheu. Ho kha ka va hlen lai ti a hlen an kawl an kawl hmu ti lo a hlen hlen um ti lo pakhat nu ka va hlen ko lai ka le. Ho da lei ba ka va cawi lai ani kha va cawi la a siang la ani ho la siang deuh ha deuh. An ti ṭhan zing le pali a cheu. An hmu rih lo. Thaizing ah ho dah ka cawi lai timi an ruahnak ah khan. Kei cu kan inn ah facang pakhat hmanh um ti lo, kaa hngilh ko. Fang um ti lo. Cite zong um ti lo, kaa hngilh ko. Kan nu nih thaizing ka fang um ti lo kha ti awk poi lo, kaa hngilh ko lai ti kaa hngilh ko. Voikhat cu Kan inn ah kan fanu pakhat a ra i facang a rak kan cawi. Facang um ti lo an ti. Kha kan facang kha tah tuah u tina pi ruk sian ti pi thum ve kan i then. Nang pi thum i put kan i pi thum kan i lak ve lai. Siapa ka put lai lo zei ruang ah ti a tlawm tuk ti a tlawm na ca cun tlawm na keimah ca tlawm lo. Bawipa Jesuh hni zun hnih na ngeih ahcun ti mi nih nin hal ahcun zun khat kha pe lo zun khat i chiah. Zun hnih na ngeimi ka ngei lo na ti lai lo ti zun khat pe ko lo ti zun khat i chiah. Nawl a ngaimi ca cun hnih zun hnih kha pakhat pek a um. Nawl a ngaimi ca cun facang pi ruk kha pi thum pek khawh a si. Nawl a ngai lomi ca cun kan fang a dih ee. Pi ruk cu kan chim duh cu kan fang dih ee. Nizan ah khan dih ee kan ti lai. Pi ruk um ko mi kha mu. Cheukhat cu an chim tuk i ee nizan ah la lo cu a um nain nihin cu um ti lo. Nizan kha an umter i nihin kha an umter ti lo. An nizan nihin te khan an thleidan piak. Kha kan zeiti Bawipa na chimmi cu mu kei cu nan Pathian ka si lai e tiah Biakam Hlun Ezekiel ah chim hna i Biakam Thar ah Bawipa sin ti vancung khuami ka pa na min upatnak Lai holh nih um ko seh ti mu sinain tu cu kei cu si lo na min upatnak kan pek kei min ka pek na min kan upat midang pek kha cu ka bawh lo aho midang nih pe ve hna ka ti lo na min kan upat na pennak tlung cang ko seh ti an kan leh piak atu kei cu si lo na pennak na ka pek ka lawm tuk pennak na pek ka lawm tuk vancung ah na duhnak tlin bantukin ka chungah tling ve seh nawl ka ngai lai rak ka fial Ka pa sin ah thla ka cammi hi na pennak tlung ko seh. Na min upatnak um ko seh. Hon le upatnak ka thei lo. Ka da tlun le duhnak va tlung ko seh. Vancung ah duhnak tlin vawlei cung ah tlin ko ka da tlin ka thei lo. Si lo. Responsibility keimah nih ka tlinter lai. Rak ka fial. Mi nih kan cungah an sual ti kan sualnak kan ngaihthiam hna bantuk ka sualnak ka ngaithiam ve. Ka ngaihthiam bak ve pakhat. Ka pa hi ka ngaihthiam ka lawm tuk ka ngaithiam ve. Mi vialte ngaihthiam cu ka ṭhawn le phan lo. Cun ka ngaihthiam kho i bok ngaihthiam. A hme te zong ka ngaihthiam. Ka ngaihthiam kho. Ka pa vawlei cung mi vialte ka ngaihthiam ka ti bal lo. Ni na ka lung a fat mi kha ka ngaihthiam. Zingka ka ngaihthiam, chun ah ka ngaihthiam, zanlei ka ngaihthiam. Thla ka ka pa ka chimhmi khi nihin ka tonmi bak ka chimh. Vancung ka phanh tikah tiah kaa chia lo. Cu tikah vancung pennak luh timi kha pakhat hnu pakhat a fiang chin lengmang, a fiang chin lengmang, a fiang chin lengmang, fiang chin lengmang, fiang chin lengmang. Kha atutan cu a donghnak le ka vun kal lai mu. Above, above all kingdom Pennak vialte cungah Jesuh um. Above all king, siangpahrang vialte cungah Jesuh um. Atu Jesuh kan timi hi tamdah Trump dang an sang deuh. Putin dang an sang deuh. Xi Jinping dang an sang deuh. Thai siangpahrang dang an sang deuh. Kawl siangpahrang dang Kawl bawipa dang an sang deuh. Cucu Jesuh cu si. Ziah kan fial. Ziah kan fial. Ziah nawl kan ngei lo. Ziah kan fial. Jesuh nih rak ka fial u ti ṭung lo. Ka nawl ngai u ti pe su. Kei ka rawl cu ka pa nawl ngai si ee. Nawl ngai pek kan cawnpiak ko cu. Cu ruangah rawl ul thlacam kha tuzan ah rawl ul thlacam a sullam taktak cu lenglei thlen zong si ko, chunglei thlen zong si ko, ṭhawnnak co si ko, thiangthar ṭhawnnak hman si ko i sinain nawl ngai pemhtertu zong si. Rawl thlacamnak kha zumhnak petu lawng si loin nawl ngai pemhtertu zong si. Nawl ngai cu lenglei thil ti khawh zong si ko lai nain chunglei hrimhrim kha Bawipa ṭhawnnak hmantertu zong si kho. Na chunglei ka thlen kho lai lo na timi vialte kha thlen hau lo. Bawipa nawl ngai la a thleng ko lai. Ko lai. Na nawl ka ngai lai ti la thleng ko lai. E voikhat cu ka celh lomi thil pakhat ka ton. Ka celh bak ti lo. Ka ton i ka ton lio ah hin ka lung chung ruatmi cu thih ding ka duh. Thiangpalang zuan bak ka duh. Ka lung a fak tuk cang i chemplang zuan bak ka duh. Ka ngaithiam kho te lo tiah ka ruah. Cu lio ah khan zeidah nawl ngai timi ra. Ah ka pa na nawl ka ngai lai ka vun ti a tlau ko. Ka lungfah nak tlau dih ko. Kha vawlei cungah hohmanh nan ngaithiam kho te lo. Kei zong ka ngaithiam kho te lo. Cu ruangah a duh ning paoh si ko cang seh tiah ka ti lio bak ah khan ka pa na nawl ka ngai lai ka ti tlau dih ko. Vuk a vun ti cu a tlau dih. Ya tuna ka lungfak mi kho dah ka chiah ka ti. Ka kawl i ka lungfah nak tlau dih. Na nawl ka ngai lai ka ti cang a ka lak piak colh. Kan kan lak piak lai timi hi a lak tak ko. Nawl ngai cun lak tak ko. Test tlak tuk si ka ti. San test tlak si. Nan celh ti lo lio ah, nan lung a dongh tuk lio ah, hi ca donghnak si cang. Si cang seh, vawlei cung vialte si cang seh na ti lio bak ah khan ka pa na nawl ka ngai lai te vun ti law a tlau bak ko lai. Ka lak lai ti cu amah nih. Nawl ngai nih a lak dih khawh. Kan nih cu zumhnak kan ti, nawl ngai kan pemh kan kemh ti lo caah zeidah na zum kan ti an thei ti lo. Ka pa nawl ka ngai lai i a ka lak piak lai ta ka zumh kha zumh si ko cu. Cung ah voi tampi ka chim lengmang cu ka pa nawl ka ngai lai a ka lak piak lai. Ka pa nawl ka ngai lai ka damter lai. Ka pa nawl ka ngai lai thluachuah ka co lai. Ka pa nawl ka ngai lai i teinak ka co lai tiah ka zumh ka ti aw si tak zumhnak si ve ko ṭung cu pei zumh ti si cu. Zumh timi cu amah te lawng um kho lo cu teh. Zeidah na zumh? Ka zumh ko. Zeidah na zumh? Ka zumh ko. Zeidah na zumh? Zumh ka zumh ko. Zumh ko ka cu ka pa nawl ka ngai lai, thluachuah ka co lai, ka zumh. Ka pa nawl ka ka pa na ka lak piak lai, ka zumh. Ka pa nih nawl ka ngai lai, ka pa na ka damter lai, ka zumh. Zumh cu si ko han cu. Zumh si ko han cu. I tuzan ah Bawipa na kan zaangfah i zahan ah a ngaimi tampi nan um tiah an ti caah online ngaimi vialte zong kha nan i tel chih lai mu. Nan zate ma tete khan ka zum hi si. Zumh timi hi nawl ngai timi kemh chih loin kan kal ahcun kan tong lo. Kan kal hnawhmi kan tong lo. Nawl ngai timi kan vun kemh cang ah kan ton cuahmah. Ton cuahmah hnu ahcun ti mi nih an kan hleng kho ti lo. Ton lo zumh ahcun mi nih an kan hlen khawh. Cun zumhnak kan kal lio in mi nih an kan hlen khawh tuk lio te si. Zumhnak a kalmi tampi khi hlen kan ton. Satan nih a kan hlen an ti si lo, nawl ngai lo nih a kan hlen. Mi tampi cu Satan nih a kan hlen an ti. Voikhat cu ka pa Satan nih a ka hlen cang hi tiah a ti. Zeidah an hlen tiah ka hal i a ka chim i kei nih kha kei kan chim lai maw ka ti. Satan nan hleng lo, nawl na ngai lomi si. Nawl vun ngai law um lai lo. Satan nih bak hlen cu an hleng lo, Satan na puh. Nawl na ngai lomi si. Ka ti ka lung a fak tuk tiah ti kan i chawn ti lo. Hmaizarh ah a ka chawnh. Ka pa, Satan a ka hlen kan ti i nawl na ngai lomi si na ti. Zarh khat chung ka lung fak i ti. Zarh khat na bak ka pemh ti. Nawl ka vun ngai i ka tei bak ko ti. Nawl kan ngai lomi kha Satan kan rak puh lengmangmi kha ka vun pemh. Zumtu tampi cu nawl ngai lomi, nawl ngai lo ruang i an tonmi khi Satan an puh lengmang. Ni ni ah thil na tuahmi nangmah ruangah nangmah ruangah ti man Satan ruangah kan ti lengmang. Kan puh lengmang. Nangmah ruangah. Nan innchungkhar ah thil na tuahmi khi na nupi kha nangmah ruangah na ti lai, na fapa nangmah ruangah na ti lai. Midang na puh lengmang si ahcun ti nawl ngai na pemh kho bal lai lo. Nawl na vun ngai cangka nangmah khut ah rak phan lai i ti. Nawl na ngaimi nih khan kha i na puh dingmi vialte kha a kholh dih lai, a thianter dih lai. Sol na phaw kho ti lo. Na tei dih lai ti si. Ha tutan cu rawl thlacam ṭhawnnak kan chim caah tunai thlacam duhmi thlacamnak a halmi zong kha mu tuzan thlacam ral kan cam phak lai mu.